Fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo hono fale tapu. Tapu mo e pekia, Taipaleti Sailosi. Pea fakatapu atu kia kimoutolu kotoa ʻoku mou ʻi heni he efiafi ni, ke tau hiki e feilaulau ko eni ʻi he efiafi ni. Tuku pē muʻa kiate au ke u fakafofongaʻi atu ʻa Sēsū Kilisitō ko hotau ʻEiki. Pea pehē ki heʻene tamaioʻeiki tapu ko Pātele Nuku, hono talitali fiefia ʻa e fahu, ʻa e ʻulumotuʻa, pea mo e fānau, mo e fanga mokopuna ʻo Taipaleti Sailosi. ʻA e fāmili, ʻa e siasi, mo kimoutolu kotoa pē ʻoku mou ʻi heni, ke tau kau fakataha hono momohi hake ʻa e feilaulau Misa, ko hono hūfekina ʻo e laumālie ʻo Taipaleti Sailosi. Fakafetaʻi he ko e taimi eni ne toki ʻaloʻi pē hotau Mīsaia, ko e Pilinisi ʻo Melino. Ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki, Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Fakafetaʻi ʻoku fakahoko ʻa e meʻa fakaʻeiki ʻo Taipaleti Sailosi ʻi he ʻaho ia naʻe toki ʻaloʻi hotau Fakamoʻui. Pea ko ia ʻoku tau fiefia he houa ko eni ke tau momoi hake ʻa e laumālie ʻo Taipaleti Sailosi ke fakafetaʻi mo fakavīkiviki ki hono ʻOtua. Mālō ka mou meʻa hake kae kamata ʻetau misa. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOfa ke fiti kimoutolu ʻa e ʻEiki. Siʻi kāinga ʻofeina, efiafi ko eni kuo tau fakataha mai ai ko e fāmili, ke tau feohi pea mo fakamoʻoni ki he fononga ʻoku ʻamanaki ke fai ʻe he faʻē ko eni ki hono ʻapi maʻu. Pea ʻoku fakahā ʻetau manatu ʻofa ʻaki ʻetau fakataha mai ke tau momoi ʻa e misa toputapu ni. Hūfekina siʻono laumālie, koeʻuhi ko e folau teu ke fakahekeheka ʻi he ʻaho ʻapongipongi na, ke ne aʻusia ʻa e fiefia taʻengata. Ke tau momoi ai pea tau fakafetaʻi ki he ʻEiki he ngāue tōnunga ʻa e faʻē ko eni, ʻi heʻene ngaahi lavameʻa, fua fatongia ʻi he fāmili, siasi, kae pehē foki ki he fonua. Pea tau kau fakataha foki ʻo hūfekina e fāmili ʻi he houa ko eni, faingataʻa e māvae, ke ʻi ai pē ʻa e loto māfana pea mo e fakafiemālie ʻa e ʻEiki ʻOtua ʻi honau haohaonga mo honau lotolotonga ʻi he houa ko eni. Pea ʻi he pehē leva ʻoku totonu ke tau kole fakamolemole. Taimi lahi ʻetau moʻui mo ʻetau fai fononga, tau tōnounou ai. Tau fehālaaki, ʻikai faʻa malava ke tau talangofua ki heʻene fekau. Pea tau kole foki ʻa e fakamolemole ʻa e ʻOtua maʻa e faʻē ko eni ʻi he ngaahi tōnounou mo e fehālaaki ʻo e fai fononga. Ke tau kole ʻene fakamolemole, ke ne fakamolemoleʻi ia, pea mo kitautolu hono kotoa pē, ʻuhi ka lava ke tau tuha mo taau ke momoʻi hake ʻa e feilaulau toputapu ni. ke tō mai kiate kitautolu e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua Māfimafi, ʻo ne fakamolemole ʻetau ngaahi angahala, kae tataki kitautolu ki he moʻui taʻengata. ʻI he moʻunga Sainai, ʻa hono fakahinohino hoʻo kakai ke nau fakakaukauaʻi e ngaahi haʻi ʻo e nofo mali ʻi he tui, fakaʻapaʻapa mo e ʻofa. Hāngaifonga hifo ʻia Taipaleki Sailosi, ko e faʻē naʻe feinga tōtōivi ke ʻomi ʻene fānau ki he tui, pea mo e lotu, kae pehē ki he ʻAfiona. ʻOmi ia ki he ʻAfiona, ki homau ʻapi fakahēvani, ʻa ia ʻoku fakataha ai hoʻo kau māʻoniʻoni ʻi he monūʻia mo e melino. ʻOku mau kole eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Ko e ʻaho ke tangi, mo e ʻaho ke kata, mo e ʻaho ke tufi maka. Ko e ʻaho ke fāʻofua, mo e ʻaho ke fakaʻehiʻehi mei he fāʻofua. Ko e ʻaho ke kumi, ko e ʻaho ke tauhi, mo e ʻaho ke liʻaki. Ko e ʻaho ke hae, mo e ʻaho ke tuitui. Ko e ʻaho ke sīlongo, mo e ʻaho ke lea. Ko e ʻaho ke ʻofa, mo e ʻaho ke fehiʻa. Ko e ʻaho ʻo e tau, mo e ʻaho ʻo e melino. Saame fetaliaki, Saame 22. hono ua e folofola, te u lau ia mei he tohi Fakahā, vahe 21. Pea u vakai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou. He ne mole ʻa e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua. Pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea u vakai ʻa e kolo tapu, ʻa Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei langi, mei he ʻOtua, kuo ʻosi teuteu, ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hono husepāniti. Pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni, ʻoku ne pehē, Ko eni, ko e tāpanekale ʻo e ʻOtua, ʻoku tuʻu mo e kakai. Pea ʻe nofo hono sikaina mo kinautolu. Pea te nau nofo ko hono kakai, pea ʻe nofo ʻe heʻene ʻAfio, ko e ʻOtua ʻoku kau maʻanautolu, ʻio, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo ʻa e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mate, pea ʻe ʻikai toe ʻi ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia. Kuo mole ʻa e ngaahi meʻa muʻa. Tokateu ʻo e Ongoongolelei. In my Father's house prepare a place for you. Ko e Koloa Lelei Toputapu naʻe tohi ʻe Sione. Naʻe talaange ʻe Sēsū ki heʻene kau ako, ʻOua te mou loto moʻua, ka mou tui ki he ʻOtua pea mo au. ʻOku lahi e ngaahi nofoʻanga he fale ʻo ʻeku Tamai. Pea ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu haʻamou nofoʻanga ai. Ka ne ʻikai ko e moʻoni ia, naʻe ʻikai te u tala atu ia ʻe au. Pea ka hili ʻeku ʻalu ʻo teuteu homou nofoʻanga, pea te u toe foki mai ʻo ʻave kimoutolu ke tau nofo fakataha. Pea ʻoku mou ʻilo e hala ki he feituʻu ʻoku te u ʻalu ki ai. Pea pehē ange ʻe Tōmasi, ʻEiki, ko e feituʻu ʻoku te u ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai te mau ʻilo ia ʻe kimautolu. Pea ʻe anga fēfē leva haʻamau ʻilo e hala ki ai? Pea toki lea ange ʻa Sēsū kiate ia, Ko au pē ʻa e hala, mo e moʻoni, mo e moʻui. ʻE ʻikai lava ha taha ʻo haʻu ki he Tamai, ʻo kapau ʻe ʻikai fou ʻiate au. Ia. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. ʻOku toki feʻiloaki pē mo e faʻē ko eni, Taipaleti. ʻI he ʻaho ko ia naʻa ma lele atu ai mo Tina ke fai hono tākai lolo. Pea neongo naʻe ʻikai ke siʻi ʻā he taimi ko ia, ka ko e fuofua taimi ia naʻa ku feʻiloaki ai mo ia, mo vakai ki ai. Pea ʻohovale ʻaupito hono fakahoko mai ʻe Tina ko ʻene taʻu 98 eni. ʻOsi e tākai lolo pea talatalanoa ai pē mo Tina, pea ʻi ai pē mo hono mokopuna. Fanongo pē he vahevahe ʻa Tina ki he moʻui e faʻē ko eni. Pea pehē pē ki he faʻahinga kehe he fāmili, naʻa u maʻu faingamālie ʻo fanongo ki heʻenau manatu melie. Pea mo ʻenau manatua ʻa e tōʻonga moʻui pea mo e fua fatongia e faʻē ko eni he fai fononga. Ko e faʻē naʻa ne ngāue mateaki he lotu, moʻui ʻaki e lotu. Naʻa ne ʻofeina makehe ʻa ʻene ngāue he lotu pea mo ʻene tui ki he ʻOtua. Pea fanongo pē talanoa naʻe ʻave kinaua ʻe Pātele Kale ke na ō ki Tefisi ʻo kamataʻi e lotu Katolika ai, pea ʻoku ou tui ko naua e fuofua tauhi Katolika ʻi Tefisi. Pea mei ai ʻa e nofoʻaki e tokotaha ko eni mo hono fāmili ʻa e lotu, ʻo aʻu pē ki heʻenau hiki mai ki heni, kei pikitai pē Taipaleti ki he lotu, ʻaki ʻene kau ki he siasi palokia, pea pehē ki he ngaahi kulupu hangē ko e Kautaha Malia, ʻo aʻu pē ki heʻene fakatōtōlaʻa. Ko e taimi ko ē naʻa ne kei tokoto ʻi falemahaki, kiʻi meʻa mahuʻinga ʻoku hangē nai ha fakamanatu kitautolu, heʻikai ke kai ʻa Taipaleti, kae ʻoua leva ʻoku aʻu ange e fakatali ʻEiki. Pe ko Tina, pe ko hai e kau tufa, pea ko e fakalea atu ko ē ʻene fānau, pe ko e fanga mokopuna ko ē ke kai, ʻoku talaange ʻe Taipaleti, ko ʻene lea ia. Heʻikai te u kai kae ʻoua leva ke u maʻu ʻa Sēsū, pea toki kai leva ʻeku meʻakai. Kei maʻu pē ʻe Tai e ngaahi lotoʻi Katolika, e ngaahi tui mālohi ko ia ki he ʻOtua, ʻa ē ʻoku tau lotu ki ai. Pea ʻikai ngata ai, vahevahe mai e tokotaha kiate au, ko e fefine ko eni, naʻe ʻi ai e kiʻi ouau naʻa ne tauhi maʻu pē, ko e ʻaukai he ʻaho Falaite kotoa pē. Pea naʻe ʻikai ke tali ke toki ʻaukai he taimi fakamamahi, hangē pē eni ia haʻane kiʻi ʻaukai, haʻane kiʻi fakamamahi, ko e ʻaukai he Falaite kotoa pē, pea naʻe tauhi ki ai. Ko e faʻahinga laumālie ia, faʻahinga loto tui ʻOtua. ʻOku totonu ia ke tau maʻu ʻe kitautolu he kuonga ni. Pea tātātaha ke tau maʻu e faʻahinga loto ko eni he kuonga ni. ʻA e lotoʻi Katolika mo e lotoʻi tui ʻOtua, mo e faitōnunga he lotu. He ko e kuonga ni, ʻoku tokolahi ʻa e kakai ia ʻoku fai fakamuʻomuʻanima pē lotu. Fai fakangalingali pē. Fai pē ko e fakamamata pē. Ko e kiʻi lēsoni ia ʻoku ou ako lahi au mei ai, he fanongo ki he hisitōlia pe ko e puipuituʻa e faʻē ko ē. Pea fielau pē ko ʻene haʻu mei Niua. Ko e fonua lotu ia. He ko e taha meʻa fai Niua ko e tō ʻufilē pē mo e lotu. Pea ko e ʻaho ko ē naʻe siʻi mālōlō ai ʻa Tai, fakaʻatā atu mei falemahaki pea ne maʻu pe ko e hā e fuoloa ʻo ne tokoto pē ʻo hiki ai pē. Ko e meʻa ʻoku ui ʻe au ko e mate fiemālie. Mate mateuteu, ʻosi mateuteu pē ʻa Tai ia ke ne tali ʻa e ui māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Fai fononga e taʻu ʻe 98 ʻene moʻui, pea ʻoku ne nofo tali ʻaki pē ʻa e mōmeniti ʻe ui mai ai ʻa ʻene Tamai. Tui e motuʻa ni kuo mahino e halaia e fefine ko eni. Kuo maʻu ʻene loki ʻaʻana, kuo maʻu ʻene mohenga ʻaʻana he fale ko eni talanoa ki ai ʻa Sēsū he kosipeli. Te u ʻalu ʻo teuteu ʻa e fale, ʻa e nofoʻanga maʻa kimoutolu, pea ʻoku lahi fele ʻa e nofoʻanga ʻi he fale ko eni maʻa kimoutolu. Pea ko e nofoʻanga ia ʻoku tau, pe ko e fale ʻoku tau nofo ʻamanaki ki ai, mo tau lotu ki ai, ke tau aʻusia. Ka ai pē ha taha ʻoku ne moʻui ʻaki e lotu, ʻe moʻui fiefia pē ia, ʻe moʻui fiemālie pē ia, neongo e lahi e faingataʻa. Ka moʻoni pē ʻi he taimi ia ʻe poleʻi ai kitautolu, te tau fepaki mo e faingataʻa, ʻikai lava ʻa e kātaki, ʻoku tau hanu, ʻoku tau fakaanga, ʻoku tau fakamāuʻi ʻa e moʻui ʻa e kakai mo ʻetau moʻui. Ka ko ʻetau moʻui ʻaki pē ʻa e lotu, tau maʻumaʻu pē ʻa e maama. Maʻu e fakamolemole, maʻumaʻu pē ʻa e fakatupu melino, mo e loto lelei ke fakahoko e ngāue ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku ou tui au ko Taipaleti ia ko e taha ia ʻo e ngaahi kakai lelei ko eni ʻoku nau moʻui ʻaki e lotu. Pea ʻamusia ia ʻoku ne hiki ʻi he fiemālie mo e loto mateuteu moʻoni ke feʻao mo hono ʻEiki he ʻapi maʻu. Pea neongo e fakalata mo e fakalave ʻa e feohi e moʻui, tau taʻeloto ki he māvae, ʻoku fakataimi maʻu pē ʻa e meʻa kotoa pē he māmani. Pea ʻoku faingataʻa e fepulingaki mo e māvae, he ko ʻene taimi pē haʻu ai e mate, tau fepulingaki, pea tau fetangihi, loto mamahi. Ka ko e konga pē ia ʻetau fai fononga. Te tau feohi fiefia, ka ko ʻene aʻu pē ke hoko mai e mate, tau fetukutuku. Pea ko e lau ia e folofola ʻuluaki. ʻOku taimi pē ʻa e meʻa kotoa. ʻI he taimi ke tau moʻui ai, taimi ke tau mamahi ai, taimi ke tau fiefia ai, te tau tangi ai. ʻI he taimi te tau fakamāvae ai ki he māmani ko eni, ka tau nofo ʻamanaki ki he moʻui ka hoko mai. Pea ʻoku totonu ke tau tali ʻa e foʻi moʻoni ko ia. Tali e foʻi moʻoni ko ia, he ko e fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻa e ʻOtua. Taimi pē meʻa kotoa. Pea naʻe ngāue kitautolu ʻe he ʻOtua, ke tau hoko ko hono kakai, ke tau ngāueʻi ʻetau moʻui, ngāueʻi hono finangalo, he finangalo, he māmani ko eni. Pea te tau toe mavahe pē mei he māmani ko eni ʻaki ʻetau aʻusia e mate. Pea ko e hili pē ko ē e mate, kuo tau hoko atu leva mo ʻamanaki ki he meʻa ko ē ʻoku lau ki ai e folofola hono ua. ʻA e hēvani foʻou, ʻa e māmani foʻou. Pea ko e loʻimata kotoa ʻe tafiʻi ia, ʻe holoholoʻi ʻaki hono ʻomai e ʻamanaki ko eni. Ko e ʻā e vahe, he vā ko ia ʻa māmani mo e hēvani ʻe ngata ia. Pea ko e faingataʻa kotoa naʻa tau feohi mo ia, ko ʻetau ongosia, ko ʻetau mamahi, ko ʻetau fiefia, ʻe ngata kotoa ia he ʻaho e mate. Ka tau mateuteu ke tau hoko atu ki he māmani foʻou ko eni. ʻApi foʻou ko eni, hēvani foʻou ko eni, ʻoku teuʻi he ʻEiki maʻa kitautolu. Ko e moʻui ia ʻa e faʻē ko eni. Kae ʻofa ʻa e fononga ki hono hisitōlia. Pea ʻoku ʻikai ke tau sio tautolu ia ki he tōnounou ʻo ʻetau moʻui. Ko e momeniti pehē ni, ko ʻetau lotu pē mo ʻamanaki lelei. Fakatonutonu e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke fakatonutonu heʻetau kei moʻui. Tanu e ngaahi meʻa ʻoku tonu ke tanu, tafungofunga ke toka lelei. Ko e fakamaauʻi ʻetau moʻui, ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ia kitaua. Ko e meʻa kitaua ke fai, ko ʻeta ngāue ke fai, ko e lotu mo e fakatonutonu ʻetau moʻui, kae lava ke ta tuha mo taau mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāingalotu, ke tau kaeʻumaʻā e fāmili ʻo e moʻui ʻoku kei toe heni ke ngāueʻi, langa hake mo fai ha fakamoʻoni ki he ʻOtua. ʻA e kāinga pekia kotoa pē, ʻa e tokotaha kotoa pē mo ʻene fānau. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Ke tau hūfia ʻa e siasi, Tuʻi Tapu, hotau ʻepikopō, pea mo māfana, mo kakaha. Ke tau hūfia hotau faʻē ko eni, ʻa Taipaleti Sailosi, tauange ko ʻene aʻusia ʻa e ngaahi ngāue fakamoʻui ʻi hono ngaahi tufakanga, fiefia mo e mamahi ʻi māmani, te ne ʻinasi ai he moʻui ʻe toetuʻu mo e fiefia ʻa Kilisitō. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Ke tau hūfia e kāinga mo e ngaahi maheni ʻoku nau tengihia e māvae mo e mamahi kuo hoko, tauange ʻe hoko ʻetau kaungā tui, ʻamanaki, mo e ʻofa, ko ha vaikauʻaki mo e fakanonga kiate kinautolu. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻE ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. ʻE ʻOtua tautapa ʻoku fai hake ni, Tamai, pea ke hākeakiʻi kimautolu ʻo tuʻunga ʻi ho Laumālie mei he ngaahi ʻata veiveiua ʻo e moʻui ki he moʻoni ʻo e maama hoʻo ʻamanaki. ʻOku mau kole eni ʻia Kilisitō ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe Fuʻu-ʻUnivēsi, pea ʻoku tuʻunga homau faitāpuekina, ko ia ko e mā ʻoku mau moʻui hake ni ʻi he ʻAfiona. He ko e fua ia ʻo e kava ʻo e tangata mo e fefine kuo tō ki he kelekele, tauange ke hoko ia ko e mā fakamoʻui kiate kimautolu. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe Fuʻu-ʻUnivēsi ni, pea ʻoku tuʻunga homau faitāpuekina, ko ia ko e uaine ʻoku mau moʻui hake ni ki he ʻAfiona. Ko e fua ia ʻo e fakaongosia ʻa e tangata mo e fefine ki he fuʻu uaine, tauange ke hoko ia ko e meʻa inu fakalaumālie maʻa kimautolu. Ke mou kole, kāinga, koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua, ko ʻetau Tamai Māfimafi, ki heʻetau feilaulau ni. ʻEiki ē, ʻoku mau taha ʻi he sākalamēnita ni, tuʻunga ko e ʻaloʻofa ʻa Sēsū Kalisitō, hangai fofonga muʻa ki he ngaahi meʻaʻofa ni, pea tali homau tokotaha ni ko Taipaleti Sailosi ʻi hoʻo melino ʻoku taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻi he huafa ʻo Sēsū Kalisitō, ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Tauange ke ofi kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hotau ʻOtua. ʻIo, Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē pea mei he feituʻu kotoa pē, ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona ʻia Sēsū Kalisitō ko homau ʻEiki. Naʻe fili ke mate, ka ne fakatauʻatāina ai e kakai kotoa mei he mate. Naʻa ne foaki ʻene moʻui koeʻuhi kae lava ke tau moʻui pē maʻana ʻo taʻengata. Pea ko ia ʻi heʻene fiefia, ʻoku mau hiva ai ki ho lāngilangi, fakataha mo e kau hiva ʻa e kau ʻāngelo ʻo e langi, ʻo mau pehē maʻu pē. Ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ē ʻe laukuonga pea taʻengata, pea lilingi ia koeʻuhi ko kimoutolu pea mo e kakai kotoa. Ki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi kiate koe koeʻuhi ko e afi taulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai hotau hī he lotolotonga ho ʻao ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e uouangatahá, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia ʻo e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalisitō, ʻa ē ʻoku ʻamanekina ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ke hangai funga ifo muʻa ki ho siasi, ʻa ē ʻoku lolotonga mafola atu he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai, pehē ki homau Tuʻi Tapu ko Leo XIV, homau ʻEpikopō Kātinali Mafi, mautolu ni hono kotoa, kae ʻumaʻā e fāmili mo e faʻahinga tapu hono kātoa. ʻEiki, ke ʻafio ange muʻa e kaunanga ko eni ko Taipaleti, ʻa ē kuo ke ui ki ai ke ne hiki atu mei māmani. Ke tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange foki ke ne toe fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki, ke afi taulalo ange muʻa ki homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō mo e ʻamanaki he toetuʻu, kae ʻumaʻā e kāinga pekia fua pē koeʻuhi ke nau mātā ʻi he huluʻanga ʻo e fofonga ʻofa. Afi taulalo mai muʻa kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai e moʻui taʻengata, fakataha mo Malia ko e faʻē tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangato Siosefa ko hono hoa, mo e kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē, ne nau fakahōifuaʻi ʻa e ʻAfiona ʻi he loló ni, mau fakavikivikiʻi ai koe, fakavikivikiʻi ai koe, pea mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisitō. Koeʻuhi ko Sēsū, fakataha mo ia pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai hake eni ai kiate koe, ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻofuli ʻo taʻengata pea taʻengata. Ke tau faikole ki he ʻOtua ko e Tamai Māfimafi, ʻaki pē ʻa e kole ko ē naʻe akonaki mai ʻa Sēsū kiate kitautolu. Langi ki hoʻo kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku ou foaki, ʻa e ʻEikí. Tau fefoakiʻaki ʻa e melino ʻa Kalisitō. Ko eni ʻa e ʻAkeno ʻa e ʻOtua, ʻa ē ʻoku ne fua mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani, monūʻia kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo. Laumālie siʻi faʻē fita ko eni ko Taipaleti. Pea fakamālō atu ki he fāmili, pehē foki ki he ʻulumakua, he fahu, he maʻu faingamālie ko eni ke tau kau fakataha hono momoi hake ʻe Misa Hūfaki ʻo Taipaleti. Pea ʻoku ou fakamālō, mālō muʻa siʻi teuteu ʻetau misa. Fakamālō atu ki he kau hiva, mo e hiva fakavikiviki ʻi heʻetau misa, mālō siʻi teuteu, pehē foki ki he kautaha Malia, ki he Marist Laity, mālō siʻomou manatu ʻofa kia Tai, ʻi heʻene kei moʻui mo hoʻomou fua fatongia fakataha ʻi hoʻomou kiʻi kulupu, pea mālō siʻomou ʻofa mo hoʻomou lava mai, ko hoʻomou manatu ʻofa kia Taipaleti. Pea ko ʻetau lotu pē ia he efiafi ni pea mo e ʻaho pongipongi na, ke ne toka ʻi he. Pea fakamanatu atu pē ko ʻaho ʻetau misa pālangi, ko e kole pē ia naʻe fakahoko mai kiate au, ʻe fakatonga efiafi ni pea fakapālangi ʻaho. Pea ʻoku ou tui ʻe mateuteu pē mo ʻetau kau hiva ka ʻaho. Pea fakamālō foki kia Tina Vea ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu ko eni pea mo e tokoni ki he fāmili hono fokotuʻutuʻu e taimi ʻo e putu pea mo ʻetau misa. ʻOku ou tui ko e taimi femoʻuekina lahi ʻaupito eni, ka ʻoku tau tuku faingamālie pē ke tau hūfekina ʻa e laumālie ʻo Taipaleti. ʻOfa atu kimoutolu, tau toki fetaulaki ʻaho pea fakamonūʻia atu ai pē Kilisimasi, kae pehē foki he ʻaho he pō ni. Ke tau lotu. ʻEiki ē, fakatauange ko e vahevahe ko eni ʻi he sākalameta ʻo hēvani mo ʻene folofola, ʻe ikunaʻi ai maʻa e faʻē ni ʻa e fiemālie mo e maama taʻengata, pea mo tokateu ai kimautolu ke mau ʻinasi fakataha mo ia ʻi he lāngilangi taʻengata. ʻOku mau kole eni ʻia Kilisto ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. Tauange ke fiti kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tauange ke hū mai kiate kitautolu ʻa e tāpuaki ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke moʻua e fiemālie pea ke mou mo tauhi ai pē ki he ʻEiki. ʻalu atu ki he fale tapu ʻo Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku tau ʻi ai he efiafi ko eni. Fakatapu atu ki he faifekau tauhi palokia, ʻa e siasi, pehē ki he kimoutolu kotoa pē ʻoku tau fakataha heni, koeʻuhi ko e faʻē ko eni. Ko e fakakoloa, ko ha fakakoloa. ʻA e fakahinohino kuo ʻomi kiate kitautolu, koeʻuhi ke tau teuteu atu ki he ʻapi kuo teuʻi moʻotautolu. Ko e ʻapi masani ia kuo teu ʻe he Tamai. ʻA ia naʻe ʻalu ki ai ʻa Sīsū ʻo ne talaange ke ne teuteu ʻa e ʻapi maʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Ko e pasipoti ki he ʻapi ko ia, ko ha koloa lelei kuo ke teuteu ke ke fononga mo ia ʻi ho loto, ke ke tali ʻaki ho ʻEiki Huhuʻi. ʻOku tau fakafetaʻi kotoa pē kia Sihova. ʻA ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, mo ia kotoa pē kuo ne finangalo mai kiate kitautolu ʻi he fononga ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. Fakamālō atu ʻa e fāmili, kae ʻumaʻā e fānau, ʻi hoʻomou ʻofa kuo fai ʻi he ʻaho pea mo e pō, ʻi hoʻomou hūfekina e faʻē ko eni. Koeʻuhi he naʻa ne moʻui ʻaki ʻa e kautaha Malia pea mo e siasi, mei talu pē ʻene kei siʻi ʻo aʻu mai ko eni, he ʻikai ke ne toe longaʻi ha meʻa, ka naʻa ne moʻui ʻaki. ʻOatu ʻa e ʻofa kiate kimoutolu, ʻa e fie kaungāmamahi, ʻa e fononga pilikimi ʻoku tau fai ʻi he māmani ko eni. Teuteuʻi kitautolu ki ha ʻaho peheni, ke ne ui ai kitautolu, tau fou atu ʻi he hala tatau. Moʻoni e lea kuo fai ʻe he faifekau. ʻA e lea ʻa Sīsū, ko au pē ko e hala, ko au pē ko e moʻoni, ko au pē ko e moʻui. He ʻikai fou mai ha taha ki he Tamai, ka ʻe fou kotoa mai pē ʻiate au. Ko ia ʻoku fou ʻi he hala kehe, ko e kaihaʻa ia mo e fakamālō. ʻI ai ʻa e ʻofa lahi kiate kimoutolu. Tuku hotau tala he efiafi ni pea ke tau ʻalu mo ia, fakakaukau loto ʻi he ikuʻanga ʻo ʻetau moʻui he māmani ko eni, kuo ʻosi kotofa mai pē hotau hala mo hotau ngataʻanga. Tau fakafetaʻi pē kia Sihova ʻi he meʻa kotoa pē, tuʻa ʻofa ʻEiki atu. Mālō. Mālō atu ki he fāmili. Mālō ki he mau fai ʻi Fatumia, pea mālō foki. Ko e lava mai te loaki pea mo fai ʻi Mālō. Fakamālō atu ʻaupito ki he kautaha Malia ʻa Taipaleti Sailosi, mou lava fatongia he efiafi ni. ʻOku ou kole atu kia Kololesio Sailosi, fakamolemole, fiemaʻu kātoa pē ke ʻilo. ʻOku toe kau pē mo e pātele ia he kalokalo mai, fiemaʻu pē ke ʻilo ʻa e hisitōlia ko ē ʻo. Fakatapu ki he ʻEukalisia ʻoku ne ʻafio fakalilo ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu kia Pātele pea mo e faʻahinga tapu. Tulou atu mo e fahu. Pea pehē ki he ʻulumotuʻa, pea mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. Tuku ke u hūfanga atu ai, kae malava ke ʻoatu e piokalafi ʻo e pekia, ka ko e faʻē Fitani, ko e mehikitanga, ka ko siʻemau kui ʻofa, ko Taipaleti Lavemaau Sailosi, ʻo Pētani Tonga Mamaʻo, ʻĒsia Niuafoʻou, Vaikotāpinga Tefisi Vavaʻu. Naʻe tupu ʻa Taipaleti mei he ongo mātuʻa ko Sione Lavemaau, ʻo Tonga Mamaʻo Niuafoʻou, pea mo Tefisi Vavaʻu. Pea mo Sio Kāpesi, tuai mei ʻapi, Lavemaau, ʻo Pētani Niuafoʻou, kuo na pekia. Mo ha fānau ʻe toko valu. Ko e lahi taha, ko Fīnaulangi Lavemaau Lātū, kuo ne pekia. Suliasi Lavemaau, kuo ne pekia. Sione Tatafu Lavemaau, kuo ne pekia. Samisoni Luke Lavemaau, kuo ne pekia. Tonga Maʻatonga Lavemaau Lavulavu, kuo ne pekia. Siueli Lavemaau, kuo ne pekia. Taipaleti Lavemaau Sailosi. Ko e pekia ni ia, ʻa ia ʻoku makatuʻunga ai ʻetau ua lolo ʻi he fale tapu ʻo e ʻEiki ʻi he efiafi ko eni. Pea toki hoko ki ai ʻa Tavake Lavemaau, kuo ne pekia. Naʻe fāʻeleʻi ʻa Taipaleti Lavemaau Sailosi ʻi he ʻaho 17 ʻo ʻAokosi 1927 ʻi Pētani Niuafoʻou. Ko e pekia eni ʻa Taipaleti, kuo kakato hono 98 taʻu, 98 taʻu. Fakafetaʻi ʻEiki, ʻe maʻu Taipaleti, mo e fuʻu taʻu aʻuaʻu. Ka kuo tō tau he fonongaʻanga, kuo ne ikuna e fakapuepue, he kuo ne tali ko au mo fū hono kava ki loto tatau, ke ne kau he fakafeʻao ki he ʻalofi ʻo e hau. ʻI hono taʻu 19, naʻa ne hū ai ki he ako nofo maʻu e kau taupoʻou ʻo Niuafoʻou. Pea lolotonga ko ia, naʻe hoko e vela lahi mei he moʻunga afi he taʻu 1946. Naʻe tutuku e ako nofo maʻu, ke nau takitaha hola mo honau ngaahi fāmili, ko e kumi moʻui. Ka naʻe loto lahi pē ʻa Taipaleti ke nofo ʻo tokoni ki he kau taupoʻou ʻi he fetukutuku, pea naʻa ne fakapapau ai ka mate ai e kau taupoʻou, ʻe luva ai pē ʻene moʻui ke mate fakataha mo e kau taupoʻou. Siasi mo siʻi kāinga fanongo, ko e kamataʻanga eni hono fakavaʻe ʻa e tuiaki ʻene tui mālohi ʻi he siasi, mo ʻene tokāteline, pea mo ʻene falala, pea mo ʻene tauhi ʻofa ki he ʻūfaki ʻetau Faʻē Tapu ko Malia. ʻI he hili ʻa e fetukutuku mei Niuafoʻou ʻi he taʻu 1948, naʻa ne maʻu hoa ai pē kia Viliami Pasilio Sailosi ʻo ʻĒsia Niuafoʻou ʻi he sākalameta ʻo e matelimonio ʻi ʻĒsia ʻEua. Ne na hiki mei ai ʻo nofo ʻi Tefisi Vavaʻu. Naʻe fakakoloa kinaua ha fānau ʻe toko fā. ʻA ia ko Nikola Tolitino Sailosi, ʻoku ʻi heni, Lolesio Sailosi, kuo ne pekia, Saviana Seletute Vaiaku, ʻoku ʻi heni, pea mo Malia Makalita Lusia Sailosi, ʻoku ne ʻi heni. Naʻe ʻi ai mo ʻena fānau ohi ʻe toko ua, ʻa ia ko e lahi taha ʻene fānau, ko Laota Molekeiti Mau, ʻoku ʻi heni. Pea mo e siʻisiʻi taha, ko Lata ʻIsuva Tuʻifua, ʻoku ne ʻi heni. Ko e pekia ena ʻa Taipaleti, ʻoku ʻi ai e fanga makapuna ʻuluaki ʻe toko 27, mo e makapuna ua ʻe toko 42. Fakafetaʻi ʻEiki, ʻe maʻu tāpuaki maʻa e kiʻi fāmili masiva mo taʻeʻiloa ni. Siʻi kāinga tui, kāinga fanongo, ʻi he taʻu 1950, ko e taʻu fakakoloa ia ki he kiʻi fāmili ko eni. Naʻe tali ʻio ai ʻa Taipaleti pea mo Viliami Sailosi ki he ui meia Pātele Kale mei Falanisē ke na ngāue fakatauhi sipi ki hono fokotuʻu ʻo e lotu Katolika ʻi Tefisi, pea naʻe ʻiloa pē ko e Komunio Hihifo. ʻA ia ʻoku kau ki ai ʻa Tefisi, Longomapu, Tuʻanuku, Taoa pea mo Vaimalō. Naʻe tokoni kia Taipaleti mo Viliami Sailosi ʻa hono taʻokete pē ko Tonga Maʻatonga Lavulavu pea mo ʻIfalemi Tuʻinukuafe mo hono hoa. Ko hono fatu mo fokotuʻu e lotu ʻi Tefisi, naʻe ʻikai ke faingofua. Naʻe fai mai e fononga hono tā mai e fihi, ka naʻe ʻikai ke faingofua ʻo fakatatau pē ki he ngaahi nāunau pea mo e anga ʻo e fefonongaʻaki ʻi he taimi ko ia. Naʻe teʻeki ai ha falelotu ke fai ai e lotu angamaheni ʻa e Siasi, ka tautautefito ki he ngaahi ouau misa. Naʻe malava pē ke fai e ouau misa ʻi he ngaahi lalo ʻakau, hūfanga he fakatapu. Pea mo e ʻapi nofoʻanga pē ʻo Taipaleti mo Viliami, ʻo fetongitongi pē mo e ʻapi ʻo ʻIfalemi mo Mele Tuʻinukuafe. ʻI he ngaahi taimi lahi naʻe ʻikai lava ke fai ha misa ki Tefisi. Pea naʻa nau lue lalo pē ʻo misa ki Leimātuʻa. Pe ko e ʻaʻalo Pōpao ʻo misa ki Neiafu. Neongo e ngaahi faingataʻa, naʻe kei tuiaki pē tui ʻa e ongo mātuʻa ko eni. Fai mai e fononga, naʻe ʻi ai leva e tokoni mei Siamane ʻa e Siasi, mo e kiʻi tātānaki pē ʻa e kiʻi kāingalotu, ʻo malava ʻo langa ha falelotu ʻi Tefisi. Pea naʻe huufi ʻa e falelotu ko eni ʻi he taʻu 1988. Pea fakahuafa pē ko e falelotu ʻo Malia ʻo e Losaliō, ko e Faʻē ʻa e Huhuʻi. ʻA ia ko e taʻu eni ʻe 38 mei ai, ʻoku kei tuʻu pē ʻa e kiʻi Siasi ʻi Tefisi, neongo ʻene kaungatāmaki, ka ʻoku kei malava pē ke lele lelei hono fakalele, koeʻuhi ko e kelesi pē ʻa e ʻEiki. ʻOku mau salute atu kiate koe Taipaleti, ki he ngāue maʻongoʻonga mo e ʻosikiavelenga naʻa mo fakahoko. Pea mau tutupu hake ai hotau kiʻi loto fale masiva ʻo mau laukau ʻaki. Ko e ʻaho ni kuo ke toka ʻi he fakalakepa ʻo ʻolunga ki hoʻomo ngāue ʻi he tui mo e ʻamanaki lelei. Hili ʻa e pekia hono husepāniti, Viliami Sailosi, ʻi he 2001, naʻe hiki fonua mai leva ʻa Taipaleti mei Tonga ki Nuʻusila ni ʻi he 2003. Pea mei ai, naʻa ne hoko ko e mēmipa kakato ʻi he Kautaha Malia hono tolu ʻo ʻOkalani fakakātoa. Pea pehē ki he Kōmunio ʻo e Holy Family Parish ʻo Te Atatū Peninsula. Pea mo e Kautaha Leilose ʻo Malia Waitakere, ʻo aʻu mai ai pē ki heʻene pekia ko eni. Ko ʻene tali ko au ia ki loto tatau. Folau ā Taipaleti, ʻoku mau ʻofa lahi atu. Kuo ʻosi. Kuo lava ho fatongia. Mo e ngaahi tā sīpinga lelei kotoa pē ke mau muiaki, mo mau molomolo muivaʻe. Kuo lava ho fatongia ki he fāmili mo e fonua, kae tēpū ko e siasi naʻa ke moʻui ʻaki. Hūfaki mai pē kiate kimautolu ni, ke mau kei molomolo muivaʻe ai pē ki ho tā sīpinga mo e ngaahi akonaki lelei kuo ke tuku mai ke mau muia. Tuʻa ʻofa atu. Mou fakamolemole pē, ē? Mou fakamolemole pē. Ko e falelotu ʻe tāpuni ʻi he 10:30, 10:30. Pea ko e taimi ko eni, ke ʻe ʻatā ki he feʻiloaki. Pea ka ʻoku ʻi ai leva ha taha he Kautaha Malia ʻoku ne ongoʻi ʻoku fie manatu melie, ko e taimi eni. Tulou mo e ʻEukalisia ʻoku ʻafio ʻi he tāpēnakulo. Fakatulou atu ki he fahu mo kimoutolu kotoa. Kau fakahoko atu hoku hingoa. Ko hoku hingoa ko Vālingi Paletuʻa Manu. Ko e ʻofefine au ʻo Luke Paletuʻa. Pea ko Luke ʻoku ʻi ai hono tuofefine ko Litea ʻAloua mo Huluava mei Pētani ʻEua. Ko ʻeku manatu melie ki he tokotaha ko eni, naʻe ʻi ai hono tuongaʻane ko Tavake, naʻe mālōlō. Naʻe fai hono meʻa fakaʻeiki ʻo Tavake ʻi loto Tonga. Ko kimautolu fānau ʻa Luke naʻe ʻulumotuʻa he putu ʻo Tavake. Pea ko ʻeku ʻi heni fāmili, ko ʻeku siʻi kole fakamolemole atu ʻoku ou uitou pea ʻoku ou mahamahaki. Ko ʻeku feinga mai pē ke u feʻiloaki mo Tai. Ko ho mata ko eni ʻi muʻa ko eni ʻi he matalaʻiʻakau naʻa ku haʻu mo ia, ko ho mata ʻi he pilikimi ʻa e kautaha Malia fakakātoa ʻo ʻAokalani ki Tonga. He 2005 ʻi Siulai, pea ko ho mata ʻi he falelotu ʻi Kolonga. Ko eni ʻoku ou fakapipiki pē he matalaʻiʻakau ko ē, ke manako ʻeku manatu melie ki he fineʻeiki ni, he naʻa ma fuʻu feohi vāofi ʻaupito he kautaha Malia. Ko e fakamamahi ʻa e kautaha Malia ʻoku haʻu pē ʻo tala mai, ʻoua te tokanga koe ki ha meʻa, te u ʻai pē ho pale. Tai, heʻikai ke ngalo. Kātaki pē ʻeku mahamahaki, ʻoku ou fie haʻu pē ʻo fai hoku fatongia. Ka ʻoku ou ʻalu mai pē he pō ni ke tala atu hoku ʻofa mo e fānau ʻa Luke. Mau ʻofa lahi atu ki homou fofonga kātoa, fānau ʻa Tai mo e kautaha Malia. Fahu, ʻoku ou ʻofa atu ki ho fofonga. Kātaki pē ʻikai ke lava hoku fatongia he pō ni mo ʻapongipongi, ko e mahamahaki atu ka ko ha mahamahaki. Ka ko ia ʻoku tau falala pē kia Malia mo ʻene Losalio. Tuʻa ʻofa atu, mālō. Ko e faingamālie ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻOtua he maʻu e kiʻi faingamālie ko eni. He fai ha kiʻi vahevahe ʻa Taipaleti. Naʻa ku toki haʻu mei Tonga, ʻosi heni pē ʻa Taipaleti ia. Ko e momeniti naʻa ku sio ai kia Taipaleti, naʻa ku ongoʻi pē au ia ʻoku ʻi ai e meʻa makehe ia ʻia Taipaleti. Naʻa ku ongoʻi pē au ko e fefine tauhi ʻOtua eni. Talanoa mo Taipaleti, ko ʻeku kui tangata, mei Niuafoʻou mo Tina. Ko ʻema kui mei Niuafoʻou. Pea ko e talanoa mai ko ē ʻa Taipaleti, connect ʻaupito pē ia ʻi he anga ʻa e leʻo mo e talanoa. ʻOku moʻoni e lau ʻa Pātele. Ko e kau haʻu ko ē mei motu ko e lotu moʻoni moʻoni. He ko e meʻa pē ʻoku nau maʻu ai, simple. Ko ʻetau haʻu ki Tonga, lahi hono ngaahi meʻa. Ko Niua, naʻe fai e lava ki Niua. Niuafoʻou, Tafahi, Niuatoputapu, ko e ngaahi ʻotu motu ʻi Tonga. ʻI he fatongia, he naʻa ku ngāue he New Zealand High Commission, he New Zealand High Commission. Pea ko e taha ʻenau ngaahi meʻa, ko ʻenau project, ko e fakapaʻanga ʻa e ngaahi project ʻoku ʻaonga ki Niua, ki he ongo Niua mo Tafahi. Ko e meʻa ko ē naʻe fund, naʻe fakapaʻanga, ko e kava. Pea mo e talotonga. Pea mo e maʻu e ʻuhila mei he laʻā. He ko e ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke fuʻu tokolahi fēfē ke lava ʻo ʻai ʻa e ʻuhila pehē ni, koeʻuhi ke lava ke nau afford. Ka ko e ʻuhila ko ē ʻoku haʻu ko ē mei he laʻā, ʻoku taʻetotongi pē. Kae fund leva he Puleʻanga Nuʻusila ʻa e nāunau ko ē ke fakafokotuʻu ʻaki ko ē ʻa e ʻuhila. ʻA ia ko e ngaahi tokoni ʻa ko ē, pea u maʻu ai e faingamālie. ʻOku ou ʻilo ko ʻema kui ko ē mo Tina mei Niuafoʻou. Ka ʻoku teʻeki ke faʻa aʻu ia ki ai. Pea naʻe fai e aʻu ki ai. ʻO u sio ai pea mau haʻu ai ki Niuatoputapu, mo e meʻa tatau. He ko e ʻuhinga, ʻe taha e ngaahi meʻa ko e vai, he ʻoku ʻikai ke lava Niuafoʻou ia ke keli, ke maʻu ha vai mei lalo fonua, ko e vai ko e fakatali pē he sima. Pea naʻe maʻu e faingamālie ke ʻaʻahi, ʻo aʻu ki Tafahi, naʻa mau ō kaka sitepu atu ki. Ko e meʻa naʻa ku fiefia ai, ko e ʻalu ʻo aʻu ki he fonua naʻe fai e tupu ai e fanga kui. Pea mahinoʻi ʻa ʻenau faingataʻaʻia. Naʻe lahi pē mo e ngaahi fanga kiʻi project ko e ako. Naʻe fai ki Niuafoʻou, Niuatoputapu, ko Tafahi ko e kiʻi lautohi pē. Kae kehe, ko e taimi ko ē naʻa ku fetaulaki ai ko ē mo Taipaleti, ko ʻene talanoa mai kiate au. ʻE talanoa mai pē ʻoku ou ongoʻi pē au. ʻIloʻi pē ʻe Taipaleti hoku fāmili kia ʻaku. Pea ʻoku ou talanoa ko ē ki ai ʻoku ne hanga pē ʻo ʻiloʻi. Pea ko ia ʻoku ou fiefia, koeʻuhi, ko Taipaleti, vaivai ʻa Taipaleti. Ka ʻoku haʻu maʻu pē, naʻe kimuʻa atu haʻu maʻu pē mo Seletute ki he kautaha Malia, fakamamahi ko ē kautaha Malia. Pea hiki ʻa Seletute ki ʻAositelēlia, kae ʻalu ange maʻu pē mo Lūsia, naʻa ō maʻu pē mo Tina. Mei he feituʻu ni. Ko e ō ange maʻu pē ki he meʻa, ʻikai pē ke lava ʻa Taipaleti ia ʻo miss out ʻa e fakamamahi. ʻO aʻu pē ki heʻene toketā, mahalo ko e last ʻi he taʻu kuo ʻosi naʻe kei haʻu pē ʻa Taipaleti. Pea naʻe miss out e foʻi taha ko ia. Ka ʻoku ou pehē ko e fefine tui lahi moʻoni. Moʻoni ʻaupito pea pātele ia. ʻA ia ʻoku ʻaukai. Pea ʻoku ʻikai ke ne lava tali e ʻEkalesia kae ʻoleva. Ka ʻe ʻikai ke lava ke ne maʻu e meʻakai kae ʻoleva ke ne tali e sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko e ʻEkalesia ia. Pea ko ia ʻoku ou tuʻu ai Taipaleti ke u kole atu kiate koe. Hūfaki mai kimautolu, mau ngaahi fāmili. ʻIlonga pē hoʻo piokālafi, he fefine tui koe. Fakaʻofoʻofaʻia he piokālafi naʻe lau hoʻo mokopuna, mahalo pē ko e mokopuna. Beautiful. Pea ʻoku ne tala pē ʻa e beautiful hoʻo moʻui. Pea ko e pō ni, hiva e fuʻu kautaha Malia, man. Kau eni e fuʻu hiva fakailifia. ʻA ʻene mālie. ʻOku ne talaki e mālie hoʻo moʻui Taipaleti. Pea ʻoua naʻa tuku ai. Ka ke anga hūfaki mautolu, kautaha Malia, ke mau hokohoko atu ʻemau ngaahi ngāue ko eni. Ke mau pole mautolu ha paʻanga pe ko ha langilangi, ka ʻoku mau pole ʻi he kau fineʻeiki. ʻOku nau kautaha Malia ʻo aʻu mai pē ki heʻenau toulekeleka ko eni. Lahi ʻaupito he taʻu ni, naʻe mau toko ua mau community, ʻoku ʻilo pē ʻe Taipaleti, Konita pea mo ʻOli. Mo e ʻū community kehe, lahi e kau fineʻeiki, naʻa nau feohi. Pea ko eni ʻoku ui mai ʻEiki ke nau ʻalu ange, ʻoku ʻikai ke ʻi ai haʻanau angahala nautolu, ʻosi ʻi ai honau ʻapi ʻanautolu. Taipaleti, tohi atu hoku hingoa he ʻapi ʻe taha, ē. Mo e kautaha Malia kātoa, ʻoku ou ʻofa atu kia koe, pea ke maʻu ha folau māfana, ʻoatu mo e fuʻu hiva ʻa e kautaha Malia mo e kakai, mo e kāingalotu, mo e fāmili, mo e hake ko e fuʻu ʻaho fakaʻofoʻofa e ʻaho ni, ko e toki ʻosi pē eni hono ʻaloʻi ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi, ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Mei he kuohili, mei he kamataʻanga ʻo aʻu ki he ʻosi, ʻikai pē ke toe toʻo e foʻi meʻa ko ia. ʻOfa atu kia koe Taipaleti, fononga, pea ʻoua naʻa ngalo e kautaha Malia, mālō ʻaupito. ʻA ia ko e fakaʻosi pē ke u hū atu e hiva kia Malia. Ko Malia foki ʻoku tau lotu ki ai, ʻoku tau hūfaki ʻa Malia ko e faʻē ki heʻene ʻalo. Hangē ko e mana ko ē naʻe fai ko ē ʻi fuofua mana he mali. Pea te u hiva atu e hiva ko eni Taipaleti, ʻo mau hiva fakaʻosi atu ki he fakafeʻao kia koe. ʻAmusia ʻaia, ʻoku falala ʻi he ʻaho kotoa. Mālō. Koe, koe, Kole pē faingamālie ko eni kuo u maʻu. Tuku pē muʻa ke u ʻoatu e fakatapu ki he ʻOtua ʻoku ne ʻafio fakalilolilo ʻi he ʻEkalesia. Fakatapu atu ki he ʻUlumotuʻa, ʻe fakatapu ki he Fahu, fakatapu ki he fekauʻaki e ngaahi fāmili. Kae ʻatā mo e motuʻa ko eni ke tuʻu ʻo fai ha kiʻi manatu melie ki he tokotaha ko eni. Ko hoku hingoa ko Samisoni ʻAhio. Ko e tauhi au ʻo ʻemau community, Holy Family ko eni ʻi Theatre 2. ʻOku mau toe fakakaungātāmaki pē foki he kulupu Leilosi ʻa Malia, ʻa ia ko e vāhenga Uēsite ia. Peseti ʻe 80 ʻemau community, ʻoku mau toe kau pē ki he kulupu Leilosi ʻo Malia. Pea ko e kulupu Leilosi ʻo Malia, ko e vaʻa pē ia ʻo e kautaha Malia fakakātoa, ʻa ia ko ē naʻa mau fai fatongia he ʻaho ni. Pea ʻoku ou tangutu pehē ʻo fakakaukau ki he moʻui ʻa e tokotaha ni, pea ko e tumutumu ʻa e ngāue ʻoku tuku mai ʻe Tina he efiafi ni ke tau fai muʻa ha ngaahi manatu melie ki he tokotaha ko eni. Pea ʻoku ou laveʻi pē ʻoku lahi ʻaupito e ngaahi manatu melie ʻo fakatatau ki he piokalafi kuo lau ʻe Lole, pea mo e fuʻu taʻu lahi ʻoku ne moʻui ai he māmani ko eni. Pea ʻoku ou fiefia e tokotaha ni ke u lave atu ʻo fekauʻaki pea mo ʻemau ngāue, pea mo Taipaleti ʻi he community Tonga ko eni, Theatre 2. Ko Taipaleti, naʻe lotu ʻaneafi heʻemau hūfaki, pea naʻa ku talanoa ki he paionia ko eni, pea ko e tokotaha ni, naʻa ne hanga ʻo leleʻi ʻa e ama takiloa, ʻulu ʻene ngāue lelei, ʻo mau lave ai kimautolu ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku teʻeki ke u lotu pehē, pea ʻalu hoku loʻimata, pea u ongoʻi ʻaneafi ʻa e fakapatonu e ngāue tokotaha ko eni ʻoku ne fai kiate au, pea ne fai kia Tina, ke ma hokohoko atu ʻa e ngāue ko eni naʻe fakahoko ʻe Pātele Kale kiate kinaua pea mo hono hoa, ʻi he 1950 naʻe talanoa ki ai e piokalafi. Fāmili, ʻoku tau monūʻia maʻu ha faʻē fita. Naʻa ne fakamohe mei ʻulu e lotu, hangē ko ʻetau fanongo ko ē ki ai ko ē he folofola he ʻaho ni naʻe lave ki ai ʻa Pātele. ʻOku ʻikai pē ke toe ʻi ai ha hala ia. ʻOku ʻikai pē toe ʻi ai ha moʻoni ia. ʻOku ʻikai pē toe ʻi ai ha moʻui ia. Kapau he ʻikai ke tau maʻu ʻe tautolu ʻa e ʻEiki ki heʻetau moʻui ʻo hangē ko Taipaleti, ko e fakaʻofa ʻa e ngaahi loki ko ē naʻe talanoa ki ai ʻanenai ʻa Pātele, he ʻikai ke maʻu haʻatau loki ʻa tautolu ai. Ko e tokotaha ni ʻoku vahevahe ʻemau community ki he kiʻi kulupu ʻe fā. Pea ko au pea mo hoku fāmili, naʻa mau kulupu fakataha pea mo Taipaleti pea mo Lusia. Pea ʻoku vahevahe mau, taimi ʻoku mau misa fakamāhina ai, ʻoku ʻi ai e fāmili mo e kulupu ʻoku tokangaʻi e folofola, ʻoku ʻi ai e kulupu ʻoku tēpile muʻa, ʻoku ʻi ai e kulupu ʻoku ʻaitemi, ʻoku ʻi ai e kulupu ʻoku pau ke ne hanga ʻo fufulu pe ko e fakamaau e holo pea mo e ʻapisiasi. ʻOku mau vahevahe maʻu pē ai. Pea ko e tokotaha ni, hangē ko e talanoa naʻe fai ʻe ʻAna Paea. ʻOku fakahā mai ʻene tui heʻene ngāue. Ko e talanoa ʻemau kiʻi community, ko au mo hoku hoa ʻoku ma ngāue full time ʻi Nuʻusila ni. Ko e taimi ko ē ʻoku mau ala ai ko ē ke fua fatongia, ʻoku laka ange vahevahe mai ia ʻe Taipaleti ʻene kiʻi sēniti, ʻene lukuluku, ʻoku nofo ʻi ʻapi ia mautolu ko eni ngāue. Ka ko e ʻai e message ai ʻoku tala mai. ʻOku hanga ʻe Tai ʻo fakahā mai ʻene tui, ʻo fakahā mai ʻene ngāue, ʻe toe fakahā mai kia mautolu, ʻa eni ko eni toki tupu hake ko eni, ke mou fai e ngāue ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻEiki. Pea ʻoku ou fiefia ai, ko e talanoa naʻe fai ʻe ʻAna Paea, ko e talanoa moʻoni ia. Ko e taimi ʻoku ou faʻa ʻaʻahi atu ai ki he ʻapi ko eni ʻo Tai pea mo Lusia, ko ʻene lea pē, Soni, tokanga ki he community. ʻOmai kinautolu ki he ʻEiki, pea ʻoku ke ʻilo pē koe e hala mo e moʻoni mo e moʻui. Ko ia pē ia. Fāmili, ʻoku ou talanoa ki he manatu melie naʻe pikitai pē mahalo ʻe Tai mei he 1950, fakatatau ki hono piokālafi, pea mo e fili naʻa ne fai mo hono hoa, ke na hiki ki Tefisi ʻo kamata e lotu ko ia. Naʻe ʻi ai pē ngaahi fāmili, hangē ko Houma, naʻe ʻi ai ngaahi fāmili naʻe fili pehē, naʻe ui pē ia hangē pē ha kau setuata, ke nau tokoni ki he tauhi palokia hono fakalele lotu. Pea fakafetaʻi ʻoku ou sio ki he faʻē ko eni, ʻoku ʻalu maʻu pē ki ai fai ʻemau lotu, tokanga ki he community, Soni, tauhi e fanga sipi, pea ke tokanga ki he kautaha Malia. Poupou kia Tina, ʻa e ngāue ʻoku tau fai ʻi he vāhenga Uēsite. Ko ia fāmili ʻoku ou fiefia ʻaupito. He ʻoku tau nofo sio kia kinautolu ko ē naʻa nau muʻaki e lotu ʻi Tonga. Naʻe moʻoni ange ʻenau lotu ia ʻanautolu he taimi ni. Kau ai mo tautolu. Tau ō mai ki he fonua muli ni, tau pehē pē tipota vai māfana lomi, microwave lomi. Meʻa kotoa, ʻaisi, fakaava. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa pehē ia. Fakatatau ki he, ka naʻa nau tui mālohi nautolu, pea naʻa nau fai moʻoni nautolu e lotu. ʻA ia ko e talanoa ʻanapaea, mou siʻi lava mai mei Niua, naʻe moʻoni ange homou lotu ʻamoutolu. Mahalo tonu ke tau foki tautolu ki Niua nofo ai tuka Nuʻusila ni. Ka ʻoku ou talanoa ʻi he monū naʻa ku maʻu, ko e tauhi. Pea pehē ʻoku ou hoko ko e ʻamipasitoa he mau kiʻi kulupu Leilose. Pea naʻa ku sio ki he tokotaha ko eni, pea u fakapapauʻi, kuo pau ke u feinga ke u tataki ʻemau kulupu kae pehē ki he Leilose ʻo fakatatau ki he ngāue naʻe fai ʻe Tai. ʻOku ʻikai ke fuʻu lea ʻa Tai ia, ʻo hangē ko Seletute. Nonofo pē ʻa Tai ia. Ka ko e taimi ʻoku mau ala ai, taimi mau tēpile muʻa, ʻoku lea ʻaki pē māfana ʻe ko ē ʻa Vavaʻu. Tā kātoa, aʻu ki he feinga paʻanga, ʻoku kei laka pē ʻemau kiʻi kulupu ko Tai. Ka ʻoku ou talanoa, ʻa e message ʻoku ʻomai ʻe Tai kiate kitautolu he efiafi ni, ʻo te tau fai fakamuʻomuʻa nima e ngāue ʻa e ʻOtua. He pau pē ke tau lotu mo ngāue. Tai, ʻoku ʻoatu e talamonū, ʻikai ke ngalo ʻia koe, ko ʻema kiʻi tamasiʻi siʻisiʻi, naʻe faʻa ʻave kia Sia ke ne tokangaʻi. Pea ʻoku ou ʻalu atu ko ē ke piki mai, ʻoku ʻosi fai ʻenau lotu, ʻenau lau losalio, kau ai pē mou kiʻi foha. Pea taimi lahi ne faʻa fakahā mai kiate au, Soni, ko e kiʻi tamasiʻi ko eni tokanga ki ai ke ʻave ki he lotu. Pea fāmili, ʻoku ou tui pē mahalo ko ʻapongipongi he ʻikai toe maʻu ha faingamālie pehē ni ia. Pau pē ke tau fakahoko e misa, pea tau hoko atu ki faʻitoka. Ka ʻoku ou fiefia, ko e ngaahi tatalaifale pea mo e ngaahi poupou naʻe fai he tokotaha ko eni, ʻoku tokoni mai kiate au, ke tataki ʻemau kiʻi kāingalotu ʻi Teatatū, kae pehē ki he poupou kia Tina he kulupu Leilose, pea mo e tokoni ki he kautaha Malia, hono tolu fakakātoa. Fāmili, ko e kole fakamolemole meiate au ha toʻo fatongia ʻe tō ki tuʻa, fakamolemoleʻi ange au, tau hūfanga pē muʻa he Pilinisi ʻo e Melino, pea tau ʻoatu e talamonū kia Tai, fakatauange mai te ne hanga fakaava mai ha foʻi loki ʻe taha maʻa kitautolu, kapau ʻe fulihi ʻetau moʻui. Leveleva e vahevahe, mālō ʻofa atu. ʻEiki, neongo ko e hā, pule ʻaʻau ʻoku fuʻu eʻa. Te mau ʻahiʻahi pē ke talia, ke fai ho finangalo ia. Tapu ki he tamasiʻi Pilinisi ʻo e Melino, ko e Tuʻi Fakaleveleva, ki he faʻē Fita, taʻahine ko Taipaleti Lavemaau Sailosi, ʻa ia ʻoku ne hanga ʻo fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he efiafi fakakoloa ko eni. Kae ʻatā moʻoku ke fai atu ha kiʻi manatu melie fekauʻaki pea mo e faʻē Fita, ko e kui ʻofa. Ko e taʻahine ko Taipaleti ʻi he efiafi ko eni. Ko hoku hingoa, ʻAna Seinisiʻi Lavulavu Tautuiaki. Ko e siʻisiʻi taha ʻi he fānau ʻa e Taʻokita ʻo e Pekia, Tonga Maʻa Tonga Lavulavu. ʻOku ou loto lahi ke u tuʻu ʻi homou ʻao ʻi he efiafi ko eni ke fai ha manatu melie maʻa e faʻē ko eni. ʻE ʻaho ʻe pō ni, ʻete fakalaulaulotoa e tōʻonga ʻa e ʻofa naʻe fai ʻe he faʻē ko eni, pea u lavengamonu ai. Ko e ongo taʻokete ko eni, hangē pē ko hoʻomou meaʻi, ʻa e ongo tautehina ko eni, Taipaleti kae ʻumaʻā hono taʻokete, ko ha ongo tautehina naʻa na fuʻu feʻofoʻofani ʻaupito. Ha meʻa pē ʻoku na fai, naʻa na ngāue fakataha, naʻa na feongoongoi, naʻa na fevahevaheʻaki. Ko e meʻa ʻa e tokotaha ko ē, ko e meʻa ia ʻa e tokotaha ko ē. Pea ko e meʻa ia naʻa mau tutupu hake ʻo mamata mo sio ai ʻi he ongo faʻē ko eni. Pea hangē ko e ngaahi piokalafi mālie mo e ngaahi manatu melie kuo tau fanongo ki ai he efiafi ni, ko e ongo fefine ko eni, ko e makatuliki eni, ko naua e makatuliki ʻo e lotu Katolika ʻi motu. Ko e manatu melie he kei siʻisiʻi ʻaupito. Ko au, ko e siʻisiʻi ʻa Tonga, ko Lataisuva Tuʻifua, ko e siʻisiʻi ʻa Tai. Ko e taimi pē ʻoku ma vaʻinga holo pē mo Suva kae fai e toulalanga ʻa e ongo fineʻeiki, ko ʻema kē pē ko ē mo Suva, ko e kē ia ʻa e ongo fineʻeiki, pea ko ʻema mātuku ia he ʻaho ko ia. ʻI he ʻaho hoko pē, kuo ma ʻā pongipongi pē mo e fineʻeiki, ʻo mai kia Tai ke hoko atu ʻena lalanga, kae fai pē ʻema vaʻinga mo Suva mo e kē. Ka naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa lava ke ma fakatokangaʻi he ongo fefine ko eni. Hangē ko e ngaahi manatu melie fakaʻofoʻofa naʻa tau fanongo ki ai. ʻA e meʻa ko e tui mālohi mo ʻena moʻui ʻaki ʻa e lotu lelei ʻa hotau ʻEiki. ʻIkai ke ngalo ʻeku moʻui kei siʻi, ko e taimi ʻe ifo atu ʻete mohe he pongipongi, ko e taimi ʻoku lalaʻu ai ʻe Tai ke tuʻu ki ʻolunga mo e fineʻeiki ke fai e lau e Losalio he pongipongi mo e efiafi. Ka ʻuha, ʻoku mau lue mei Muikolo ke ō ki he lotu ʻi he Sāpate ʻi he pongipongi pea mo e efiafi. Neongo ʻoku toki faingamālie he taimi ni lahi e ngaahi meʻafononga, ka ko e taimi ko ē naʻe ʻikai ke toe lava pehē mai he ongo fineʻeiki ko eni, ko e hā ʻa e ʻuha, ko e hā ʻa e faingatāmaki, naʻe pau pē ke uki kimautolu ke mau muimui ke ō ki he lotu. ʻI he ngaahi taʻu kuo hili ange, faʻa lava mai mei motu, mei Tonga, haʻu ʻo ʻeva mai ki he faʻē ko eni, ne ʻeke mai kia au, ʻoku ke mali koā koe ki he siasi hā? Ko u pehē atu ia, ʻoku mali au ia ki he siasi kehe ia. Ko ia, Ko e hela ia hono feingaʻi mo hono akoʻi moutolu ke mou ō mai ki he siasi, ka mou lalahi hake pē ʻo takitaha fai hono fili. Ko e lolotonga pē Manofo, ʻoku toe fai mai. Pea hā, ʻoku ke mali koā koe ki he siasi hā? Taimi lahi, ʻoku ou manatuʻi lelei e taʻu naʻa ku fakahoko fāmili ai. Tuʻo tolu ʻemau toutou lele atu ke fai e lea ki he fineʻeiki Tangikē ʻi Teumali. ʻUluaki ʻaho mau ʻalu atu tāpuni loki e fineʻeiki ia. Ko ʻene loto mamahi, heʻene tōkaki ʻa e lotu Katolika kia kimautolu, ka mau ō mautolu fai homau loto fili ki tuʻa. ʻAho hono ua mau ʻalu atu, hū atu mautolu matapā ko ē, hū atu e fineʻeiki ʻa Tai ia he matapā ko ē. Ko e faʻahinga mamahiʻi meʻa naʻe maʻu he faʻē ko eni. Mau tutupu hake, pea mau mātā tonu, pea ʻoku mau tui, ʻoku mau maʻu tāpuaki, pea ʻoku hoko ko e fakakoloa, mau fononga pea mo ia, ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, takitaha tauhi ʻaki hono fanga kiʻi fāmili, ka ko e moʻui naʻe lalanga ai kimautolu, ʻi heʻemau tutupu hake ʻi motu, ʻo sio tonu homau poko ʻi mata ni. ʻI he ʻofa ʻOtua, pea mo e tui mālohi naʻe fai he ongo faʻē ko eni. Taʻahine Taipaleti, mau salute atu kiate koe ʻi he efiafi ni. ʻE ʻaho ʻe pō ni ʻemau fakamatala, ʻemau manatu melie ki he ngaahi touʻanga. Pea pehē ki he ngaahi ʻofa mo e ngaahi tātalaifale kotoa pē kuo mau lave monū ai he ʻaho ni. Ka ne taʻeʻoua ʻa e ʻofa naʻa ke fai koeʻuhi ko kimautolu, ʻe ʻikai ʻa mautolu he ngaahi lelei mo e ngaahi tāpuaki kuo mau anuanu ai he ngaahi ʻaho ni. ʻOfa ke ke toka ai he nonga pea mo e melino ʻa Kalisito, fakatauange ki he ʻEiki ke ne ʻomi ʻene kelesi, ʻene kalāsia, nofoʻia ai pē ia kitautolu. Tau fakaʻānaua ki ha ʻaho te tau toe feʻiloaki ai ʻi he ʻapi kuo ne teuteu pea maʻa kitautolu. Pea ʻofa atu. Kole pē ke u fakatapu ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he fale tapu ʻo e ʻOtua kuo fakatapui pea tuʻutuʻuni ke fai ai ʻetau hū mo ʻetau fakafeangai māʻoniʻoni ki he ʻOtua. Fakatapu ki he fānau ʻa houʻeiki, māsila mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he fahu, hono meʻaʻanga. Fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he pekia. Ka ko e faʻē fita ko eni. Ne fakatahatahaʻi kitautolu he fale ko eni. Fakatapu atu ki he fanga tokoua ʻo Taipaleti Lavemaau Sailosi, pea mo e tauhi pātele, tauhi palokia, Kautaha Malia, hangē ko ia kuo faʻa heʻaki hono fakatapua. Ka mo e kau fakataha atu pē fakatapu. ʻOfa atu siʻeku faʻē. Kuo ke toka, kuo ke ongosia, Tai. He fatongia kotoa pē. Kau fakataha pea mo e ngaahi lea mālie mo fakaʻofoʻofa mo e ngaahi manatu melie ʻo e pō ko eni. ʻOku ou ʻofa atu kiate kimoutolu. He afe mai ke tau kaungā kau fakataha ʻi he fakamāvae pea mo siʻemau faʻē, ko e faʻē fita. Mau pōlepole heʻene fai fatongia poto. Naʻa ne fakafitefitaʻa hono ngaahi fatongia ʻi he tapa kotoa pē, ʻi he siasi, ʻi he fāmili, ʻi he fonua. Ha tuliki pē ia ʻe ʻaonga ai, naʻe fai ʻaki pē ia hono kotoa. Fai he laʻā mo e ʻuha. ʻI he pō pea mo e ʻaho. Ke fakanaʻanaʻa kimautolu mo fakafiemālie ha kiʻi tamasiʻi pe ko ha kiʻi taʻahine ʻi he tupu hake, ke moʻui pea maʻu ha moʻui lelei. Pea lava ki he ako, pea lava ki he lotu, hangē ko e ngaahi lea mālie ʻo e pō ni. Moʻoni ʻoku ou kau fakataha pea mo e ngaahi manatu melie ko ia. Mālō mo siʻi manatu ki siʻemau faʻē ko eni. Siʻisiʻi e pō ni ke u talanoa. ʻOku ou ʻofa lahi atu, Tai. Ko e lotu, ko e moʻoni kotoa pē ngaahi kaungā kau fakataha pē. Ka ʻoku ou tānaki atu pē ki he lotu naʻe fai he mokopuna ʻa Tai, ʻa Lolesio. Naʻe ʻilonga e lotu ko ē ʻa e Katolika, naʻe kau mai ko e kāingalotu ʻo e matātahi, naʻe kau mai ko ē mo ʻUtungake, mo ʻUtulei, mo Tefisi. Pea naʻe kau ʻa e fita ko eni kuo toka ko eni. Ko e helo, ko e toʻa. ʻOku ou pōlepole ai kimautolu ko e fānau, Tai, he tā sīpinga lelei maʻa kimautolu he hala fononga. Te u talanoa pē ki he kiʻi manatu melie kia Tai he mau kei tupu hake ʻi Tefisi. Lolotonga pē ʻemau lautohi he ako puleʻanga ʻi Tefisi kuo talamai ʻe Pātele kia Tai pe te mau fie ako ki NEAFA. Ko e kau ia he meʻa ena, ko e tui ia ʻa Tai. Pea naʻe tui pē ʻa Tonga ia ki he meʻa ko ē ʻoku poupou atu ko ē ʻa Tai ki ai ke fai. Neongo e lahi ʻa Tonga, ko Tai pē ia ʻoku meimei pē tuʻutuʻuni atu pē ia. Ko Tonga ia ko e fefine pē ia, ko e hā pē meʻa ʻoku ou loto ki ai hono tehina, naʻa taha pē. Ko ʻena kiʻi ngāue ʻoku fai ʻoku na feʻofoʻofani pē. Kau fakataha pē meʻa kotoa. ʻOku mau ako ai, talu ʻemau tutupu hake. ʻAve mautolu ki Neiafu, mau ō kamata ʻi Sacred Heart. Kāinga, fakamoʻoni atu, kau ia he ʻuluaki taʻu faingataʻa ia ʻa mautolu. Moʻoni pē lea ʻoku ke tafe atu ʻe tatau mo ʻapi, sai ange pē Tefisi. Ke te pehē atu pē ki he ako pea te pehē mai. Kei lau toki sai ange ke mau toki ō ki Kēlana pea ʻave mau toki Neiafu. Ko e kamata faingataʻa ia. Ka koeʻuhi ko ʻemau faʻē ko eni. Naʻa ne hanga ʻo ʻave kimautolu, kuo ʻosi ʻi ai ʻa Mole, kuo ʻosi tō atu ʻa Mole ki ʻAositelēlia. ʻAlu ʻo fai ʻene feinga ako mo e meʻa. Ka ko e loto ia ʻe helo ko eni. Pea ʻosi e ʻuluaki taʻu, mau ō pē ʻo nofo, mau kai pē ki ʻapiako ki he kau ako nofo. Taʻu hono ua ʻoku hū ange leva tai. Ko e tiuta lahi eni ʻa mautolu ʻemau nofo ʻi funga misi ʻa Pātele. Naʻa mau ō pē mautolu ʻo nofo ki ako pē Sacred Heart. ʻI he ʻapisiasi ko ena ko ē ʻi funga misi, ʻa ia ʻoku ʻi ai e falelotu ko ē Sangata Sosefo ko e tangata tufunga. Naʻa mau tupu hake ai kei siʻi pē. Ka ko e akonekina kimautolu heʻemau faʻē ko eni. Naʻe ʻikai ke loto ia ke toe ʻi ai ha taha ia ʻe toe liʻaki lotu he pongipongi mo e efiafi. Pongipongi mo e efiafi. Pō ako, poʻuli ko e ō mai ki ʻapi, te tuku mohe ko e 11 pea ko ia ko ē ʻoku kiʻi mohe ko ē, ka ʻoku tā e fafangu e fetapa he 6 ko, tā ko ē pātele. Ko ʻeku manatu melie ia ki he toʻa ko eni. Kau ia he meʻa ʻoku kovi ia ki ai kapau te mau kei mohe mautolu. Kae meʻa hake pātele ʻo tā e fafangu, ke tā e fetapa. Lēsoni naʻa ku ako ai he faʻē ko eni. Kovi ia, ko e hā e meʻa ʻoku mau tokoto ai pē he ʻapi pātele ka mau tōmui pē ki Saione. ʻIkai ke mau ō ʻo tā e fafangu e fetapa. Ka helaʻia pātele ia ʻe toe tā mai e fetapa. ʻOku fakamoʻoni ko ē ki ai, ʻoku kiʻi manatu melie ia, mahuʻinga ia ki he fefine ko eni naʻa ne uki kimautolu ʻo toe. Ko ia ko ē toe tokoto fuoloa, ʻosi ʻi ai pē ʻene fuʻu pāpapa ʻa tai, ke tā ʻaki mautolu. Pea ʻi he taimi ʻe niʻihi ʻotomētiki pē ki he kiʻi tamasiʻi ko Tauani ko fakamoʻoni ʻoku ʻi heni ʻa Tētala Mau, ko Nikola, ko e kau nofo ia ʻi funga misi ia, ko Mosati, ko Lolesio, ko Timote, kimautolu ni kotoa. Kau leka ki mui naʻa nau hā nautolu ai. ʻE aʻu ia ki he taimi ia, kuo mau anga pē mautolu ki ʻapongipongi. Ka ko e lēsoni naʻa mau ako ai he faʻē ko eni. ʻIkai ke loto ke toe meʻa mai pātele ʻo tā e fafangu he pongipongi ki he fetapa. ʻO mautolu tā e fetapa. Haʻu ange mau mohe ai. Mau nofo pē he falelotu kae ongosia pātele toe haʻu ʻo tā e fetapa. Pea naʻe hoko leva ia ko ʻemau ngāue. Pea fakatokangaʻi ko hono loto ia. Meʻa naʻe saiʻia ai pē kia. Ke ʻoua naʻa toe meʻa mai pātele ʻo tā e fetapa ʻapongipongi. ʻE aʻu ia ki he taimi ʻe niʻihi, mālie, fakatalanoa pē, naʻe lava ange pē kia ki fonua lahi. Kalifonia ʻoku fokoutua ai pē ʻo Monterey. Ma ʻeva ai pea ma nofo ai. Ka ko ʻema fakatalatalanoa taimi lahi pea mo e pekia. Mo e faʻē ko eni. Talanoa ki he taimi ko eni tā mautolu. Kai malimali pea tai. Pea tai. ʻAi ko e kapau naʻe ʻikai ke tā ʻi he te mou aʻu ka. Toe kiʻi saisai ange. Ka ʻoku pehē, kai, fakamālō pē, hoko pē kotoa pē ko e ako, mau ako mei he ngaahi tōnounou. Ka ʻoku kei ʻilo, lēvolo kehe ena mau kei iiki foki, ē? ʻAlu pē ke tupu, pea te tupu pē, ʻalu pē ʻo ʻilo e meʻa ke fai. Ka ko e taimi ko ia naʻa ku fakakaukau leva ki he taimi ʻe niʻihi pea u pehē, hā e meʻa naʻe ʻikai ke tuku ai pē tai ke mau ako pē Tefisi, fiemālie, mau toki ō ki Kēlana pea mau toki hiki ki Neiafu. ʻIkai ke loto ia ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taha ma kau nofo taʻe ʻalu ʻo tauhi misa he pongipongi kotoa pē. He ko ia pē ʻuluaki ʻapongipongi ʻo ʻalu atu, ko ia ʻe tauhi misa. ʻI he taimi ʻe niʻihi, ko e matapā ko ē ke meʻa mai pātele ko ē ki he sākulisitī ke fai misa pongipongi. Tulemohe atu pē kau sōtia he matapā. ʻOku manatu melie pē ia ki he tokotaha ni, Siʻemau faʻē, mālie ʻene akonekina kimautolu ko e fānau. Pea aʻu pē ki he taimi ʻotomētiki pē ʻapongipongi ia. Aʻu ia ʻo ʻā pē mautolu ʻe fā. Ka toe tōmui ia ki he 5, pe ko e 5:30 kuo ʻosi tau e fuʻu uipi ʻataʻatā ia mautolu. Ka naʻe hoko ko e ako kia kimautolu. ʻEmau tupu hake ʻo toe kiʻi lahilahi, lalahi. Mau ʻilo leva ʻofa e faʻē ko ē. Taimi ni au fakatalanoa katange ʻene ʻalu ange ki ʻAmelika fakatange. Siʻi pehē atu ki he pātele, toki ʻakaʻaka mai mautolu ia, ʻosi tulemohe pē kau tauhi misa ia ʻi he matapā. Ka ʻoku sai ange foki te hao ai kita ia he fuʻu vaʻakau ko ē tai. Sai ange te ʻalu kita ki he nofonofo ki ai. Pea tā e fetapa, tā e lotu, mau fiefia tai, ke mau ō ʻo tauhi e misa he pongipongi kotoa pē. Pongipongi, efiafi kau fai e ngaahi ʻaho tuʻutuʻuni e siasi, ʻaho lalahi, ke mau kau he tauhi misa. Ke mau ō mo pātele ʻo fai e putu, pe ko e hā. He mau nofo pē ia pātele, pea ne hoko pē kimautolu ko e tamaiki ʻa pātele. Ko e loto ia e pekia ko eni. Ke mau ʻaonga ʻa pātele. ʻOua pē ʻoku meʻa hifo ʻa pātele Kale ʻo ui ha tamasiʻi ke ʻalu ʻo fai haʻane fekau. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taha ai ke ʻalu ʻo fai fekau ʻa pātele. ʻOku kau mo ia e kovi ia ki heʻemau faʻē. Mau ō takai noa ia, hao noa ia kae ʻa pātele ʻo kumi mautolu ke fai ʻene fekau kae ʻikai ke ʻi ai ha taha. ʻO aʻu pē ki he taimi kuo mau ako ke mau ʻilo e meʻa ko ia. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku ou ako he faʻē ko eni. ʻOku ʻikai ke ʻilo kia kimautolu ni kātoa ko eni. Pea ʻoku maʻu kātoa ʻo hangē ko tai, ʻa e tohi kole fakafetaʻi pongipongi mo e fakafetaʻi efiafi. Siʻi hangē pē ʻa tai ia ki he foʻi komipiuta pē tapu mo ia. ʻEne maʻu lotu. Maʻu lotu moʻoni pē ʻe ia ia. Taimi ko ē mau kei iiki hake. Tātā maʻu loto pē fefine ia he lotu pongipongi. E lotu ko ē ʻoku tohi ko ē he tohi kole. Fakafetaʻi pongipongi, fakafetaʻi efiafi. Lahi e taimi ʻe niʻihi ʻoku ou sio ai, lau pē mei he tohi, ē? Naʻe maʻu loto pē ia ʻemau faʻē. Fakafetaʻi atu tai. Fakamālō lahi. E hala fungani naʻa ke hanga ʻo tā ke hoko ko e sīpinga moʻui ke mau muimui ai fānau. Naʻe ʻikai ko ha meʻa ia ʻoku faingofua. Ko e toʻa. Toʻa pē. Pea moʻoni pē ia ko e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻoku hamusi pē ia he nima kau toʻa. Teuteu e fakahekeheka e folau ʻa e toʻa ko eni. Ko e helo ia kia kimautolu ko e fānau. Mau fiefia, mau fakamālō. Meʻa ange pē kia pē naʻe loto atu ia ke nau ki Hauaiʻi. Naʻe ʻikai ke u poupou ki ai. Nofo pē koe heni ʻe ta kiʻi ʻeveʻeva pē tai Kalifonia. Ke ʻalu ki Hauaiʻi, ʻoku vela, ke ʻalu ʻo puke ai. Sio ko au tokotaha heni. Ka puke heni, te ʻalu atu. Pea loto lelei pē ʻa tai ʻo nofo pē ai. Naʻe ʻeva pē ʻi Kalifonia. Kāinga tui, ko ʻeku fuofua toe foki mai ia ki he Siasi Katolika. ʻA e meʻa ʻa e pekia ki Kalifonia. ʻAlu ʻo ʻave takimamata ʻemau faʻē, ka mau ō ki he ngaahi falelotu ʻiloa ʻa e Katolika, Tuʻi Kāmela, feituʻu naʻe meia ai ʻa Clint Eastwood. Falelotu ia ʻoku kei tuʻu ʻo aʻu fakatalutalo aʻu mai ki he ʻaho ni. Mei he senituli 17. Pea ʻoku ʻahia ia he kau folau ʻeveʻeva he ʻaho kotoa. Pea nau ʻave ai ʻa tai ke ʻalu ʻo misa ai. Mau atu ki he pātele Nuʻusila he. ʻIlo pē tute. Sāpate ko ia he falelotu ko eni ʻi he Railroad, ʻi he Carmel Mission Basilica. Fakafetaʻi naʻa ku ʻave tai ke mau hū ʻo misa ai. Tutu ai mo ʻene telango pea fakatau ai mo ʻene fanga kiʻi tohi mo e kiʻi losālio ko ʻene suvenia ke ʻi ha taimi foki mai pea foki mai. Ko e fuofua foki mai ia ʻi he misa Katolika. ʻA e meʻa naʻe loto ʻa tai ke u ʻalu ki ai, ke mau tutupu hake ai. Pea u haʻu ai pē ʻa Tai ʻo foki mai ʻa Tai 2011. Mei ai ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. ʻOku ʻofa atu ki he tauhi ko ena e meʻa nai. Motuʻa ʻoku fakahohaʻa. Tai. ʻOku ou tauhi e Katolika ʻi Monolei. Fai meʻa naʻa ke loto ki ai. ʻIkai ke ha poto ia pe ha taukei. Kehe pē ke ala nima pē ko e hā e fatongia ʻe fai. Mei ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni. ʻOku ou kei fokoutua ai. Tali fatongia ke. Toka e fita ko eni. Ko e helo. ʻOku ou fakamālō lahi he akonekina naʻa ke fai mo kimautolu, neongo ne hangē ne hā ngali faingataʻa he kamata he mau kei tupu hake, ka mau fefakamoʻoniʻaki kotoa pē ko e fānau. Hono lelei ko ā ʻetau ako he faiako tonu, ko e tiuta lahi. Pea moʻoni pē ia, ko e ʻuluaki faiako ia ʻi ʻapi. ʻUluaki ʻapiako ia. Mau fiefia, mau pata ʻi lātu. Faiako lelei. Naʻa mau ako ai. Mau kiʻi fāmili, ko e kiʻi fāmili pē ia ʻoku masiva. ʻOku mau fakafetaʻi, ʻoku mau lau monū. Mau lau tāpuaki ʻa koe Tai. He ako mo e sīpinga ʻo e moʻui ni. Ko e fakaʻakiʻaki mui naʻa ke hanga ʻo tātongi ʻi hoʻo moʻui. Fefine naʻa ne hanga ʻo tātongi ha ngaahi ʻīmisi ka ko e ʻīmisi ʻi ʻOtua. ʻO tuku he hala fononga ke mau muimui ai. Ako ai. Pea ko ʻeku talaloto ia kiate koe, Taipaleti Lavemaau Sailosi, siʻeku faʻē. Ko e fale ko ē naʻa ke langa, teʻeki ai ha taimi ʻe hā nenefu ai. Teʻeki ai tutulu ia. Kei hā ngingila pē hoʻo fai ʻaho mo e pō. Ko e fale ia fakaʻotua ena ʻe langa ia he toʻa ko eni. ʻI loto ia kimautolu, ko e fānau fakafoʻituitui. Fale ʻo e ʻofa. Kanoloto ʻaki mo e fakamolemole, mo e kātaki. Moʻui homau ngaahi loto tuʻa. Toka Tai kuo ke ikuna. Kuo ke ongosia. Kātaki fakamolemole ʻalā ʻemau fakahela. ʻO mau fakapiko mo e fakamole ʻoku lahi hoʻo ongosia he ʻikai ke u lava ke u talanoa Tai. ʻAho pō ni ia ke u talanoa e ngaahi lelei naʻa ku ʻinasi ai he moʻui. Fale ia ko ia ko e fale ʻi loto he moʻui, ʻikai ko ha fale naʻe langa ha nima tangata. Kanoloto ia he moʻui. Ko e moʻui ʻa Tai ko e moʻui fakaʻotua. Meʻa fakaʻotua, uongo fakaʻotua, meʻa laumālie ʻoku tala pē he laumālie. Meʻa kakano uongo, kakano pē pea tano. Tai ʻoku ʻofa mai hoku hoa, ho feleni. Taimi ni ʻoku ou manatu ki Pouono Tuʻamoheloa Lavulavu. Mei he Alofi Mahi. ʻOfa mai e taʻahine Taipaleti. Pōlepole pē Tai e take care lelei ia he taimi ni ʻoku ou manatu Lavulavu. ʻIlo pē ko Lupi ia mo Tute mei ko nau fetongi tuʻo ua, tuʻo tolu ho sitokeni. Ha ʻaho hangē ko e taʻahine ko eni ʻoku ou talanoa ai. ʻA ia ko u monūʻia ai pea u lau tāpuaki ai. Ē? Koeʻuhi ko e tō tenga naʻe fai he faʻē ko eni. Mo ʻene lotu, utu ia he fānau. ʻOku ou lau monū ai Tai he ngaahi lelei kehekehe. Koeʻuhi ko e lotu lelei naʻa ke hanga tā sīpinga ke mau fou ai. ʻOfa mai ki he fānau. Tala mai honau ʻofa kiate koe. Nau lele holo pē ʻo feinga holo pē ke u lava haʻu. Pasipoti mo e visa mo e meʻa tai, naʻe puli ia. Ka ʻoku ke hanga ʻo ʻomi au ki heni, ko e sai ia ho lotu. Ko e smooth e meʻa kotoa pē ʻoku feinga. Ko ho lotu ia tai ʻoku ke fakafaingamālie e feingaʻanga. Kau lava ke u haʻu ke ta feʻiloaki. Ko folau ē, ko pulia ē. Ka koeʻuhi ko e hoa mo e kiʻi fānau mau tuʻu fakataha ke feingaʻi pē ke u siʻi tō mai ke u haʻu. ʻAho naʻe puli. ʻAho naʻe ʻikai ke fai ha ʻamanaki ki ai. Pea hoko mai ʻo fanongo pea naʻe siosionoa e moʻui, honge ifo. Te mou nofo heni ʻo fai ʻetau meʻa fakaʻeiki kau siosionoa ʻi Kalifonia. Taipaleti, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻOku ou fakamālō lahi koeʻuhi ko e fakahoko ʻamanaki ʻa Māfimafi. He lotu lelei naʻa ke hanga ʻo fai, hangē ʻoku ʻutungaʻi ai e fānau he tāpuaki mo e monū fakafaingamālie mai ai he feingaʻanga, kau siʻi lava mai ke tuʻu fakataha. ʻAho pē eni ʻe tuʻu fakataha fāmili. Naʻa ku mei misi kimoutolu, ka ʻoku ou fiefia ke u lava mai ke tau tuʻu fakataha. He ʻi ai ha koloa ia. Tau tuʻu fakataha mo e fahu, meʻa mai he pō ni. Tau kau fakataha. Ko e koloa ka ko e koloa. Kae ʻa e pō ko eni. ʻE ʻalu e pō ni ia, ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻaho pehē ia. ʻOsi tala foki ki he kau lea nei. Ladies first. Kae tuku eni ke u kiʻi tātā atu he kiʻi faingamālie ko eni. Koeʻuhi ʻoku ou sio ki he finemātuʻa, ʻoku ou fakamālō au ki he hoa faifekau kia Aniseni. Taʻahine ko Aniseni Lavulavu Tautuiaki. Ko e hoa ia faifekau ʻe Siasi Moʻui Foʻou. Ka kuo kamata ʻa Aniseni, ka ʻoku ou fakahoko atu au, ʻo e moʻoni ʻoku fakahoko atu e meʻa pē Lavulavu. ʻO e taha au he fānau ʻa e tokoua lahi ʻo Tai, ko Tonga Maʻatonga Lavulavu. Tonga Maʻatonga, Lavemaau Lavulavu. Ko e kamata mai pē ʻana mau lea pau pē tuku ke mau lau, ko e faingamālie ke mau kiʻi hokohoko atu. Ko e hanga fakahoko atu. Ko Tonga, naʻe maʻu hoa ia kia Silivenusi Lavulavu, ʻo Tefisi, mo Lape. Pea naʻe ʻi ai ʻena fānau. Ko e lahi taha ko Aniseni Lavulavu. Fika ua ko Mosati Lavulavu. Ko e ongo tokoua ko ē, kuo na mamaʻo atu. Ko e fika tolu eni ʻoku fakahohaʻa atu homou haohaoa ko Tuaimeʻapi Lavulavu. Ko e fika fā, Tīmote Selu Siale Lavulavu. Kuo ne mamaʻo atu. Ko e fika nima, ko Lupi Lavulavu. ʻOku ne ʻi heni. Ko e fika ono ko ʻAlekisio Lavulavu. Maʻu hoa ia kia Viola ʻo Fātumu Funga Laulea, pea kuo siʻi mamaʻo atu, siʻi pekia, tamaioʻeiki ko eni. Pea ko e siʻisiʻi taha ē, ʻa e hoa faifekau ʻa Aniseni Lavulavu Tautuiaki. Ma mei tau fakataha mai pē mei Tonga ʻana kau feinga mai mei Kalifonia ki heni, ma mei tau fakataha mai pē. ʻOku ou fiefia he lea ʻa Aniseni. ʻOku ou sio ki he kau lea, hangē ʻoku ʻikai ke nau fie. ʻOku ou fakafetaʻi ʻo e maʻu e faingamālie. Kamata e hoa faifekau ke haʻu fakafofonga atu mo Aniseni, siʻomau fāmili, e fānau ʻa Tonga mo Fīnau. Ka ko e, ʻene pehē, ʻoku ou fiefia lahi Tai ke u lava mai ʻo tuʻu he teu hoʻo folau. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻatamaki. Manumanumelie. ho ʻaho. Taʻahine Taipaleti, fakamolemole atu ʻeku ngaahi tōnounou mo e talangataʻa he taimi lahi. Kae ʻikai ke lava ke ʻi ai ha meʻa naʻa ku pehē ai haʻaku tōnounou. Anga fakatamaiki pē ia mahalo tae. Ka ko ʻemau ʻofa ʻe he faʻē ʻikai ke ngata ia ha taimi. Te u totongi mei fē hoʻo fuʻu ʻofa naʻe fai kiate kimautolu ko e fānau. ʻIkai ke mau lava ke totongi homau moʻua, siʻi ongosia ʻemau faʻē. ʻOku ou fakafetaʻi pē ʻoku ou koloaʻia ke u lava mai ke ta kau fakataha. Nikola he fakahekeheka ʻetau faʻē mo Semisi mo Leketi. ʻA ia ʻoku ma tute Lusia, e fāmili. Fakafiefia ʻetau kau fakataha. Fakafiefia ʻaupito. ʻAho pē eni e kau fakataha. Tuʻu fakataha. Laka fakataha. He ʻoku ongo e koloa heʻene mole. Hono mahuʻinga, konga koula, ʻoku tau toki hanga hake ko ē ke tau tokanga. Mole hono mahuʻinga. Fakafetaʻi ai naʻa ku talanoa maʻu pē au mo Tai. ʻI ʻAositelēlia ʻoku ou tāmau talanoa mo Tai. He taimi naʻe kei talanoa pē Tai. Tamai Tai ʻe ʻalu ʻo fai ʻene birthday ki Tonga, ʻoku ou ʻalu atu ki Tonga. ʻOsi e Sipele ke lana fai e birthday ʻa Tai. Ko ʻema fepulingaki fakaʻosi ia pea mo e faʻē ko eni mei Tonga ʻi he 2016. Ka ko e talanoa, taimi ʻoku ma talanoa ai ʻoku fiefia. Ma fevahevaheʻaki. Talanoa toe manatu ki he kuohili ʻo fakatalanoa. Siʻi taimi kapau naʻe ʻikai ke taaʻi ʻa mautolu ē. Ka ko Nikola ē. Kapau naʻe ʻikai ke taaʻi lahi pehē ʻi. Masi. Helo pē fēfē e tamaiki ni ē. Toki taaʻi fakaʻosi ʻa e Sālote toki. Ka ʻoku fiefia pē ia Tai e koloa ia, ko e koloa, ka ko ha koloa ʻe maʻumaʻu ko ē. Hoʻo ngaahi ngāue. ʻIkai lava ke fakatataua. Naʻe ʻikai ke ke loto ke kovi e meʻatokoni. E faʻē naʻe feinga pē ha kiki ke mau foki mai mei ako mau meʻatokoni ʻo mau mālō. Meʻa ʻoku ou manatu ki ai, naʻa mau moʻui. Mau moʻui he kakava e toʻa ko eni. Feinga ke maʻu ha kiki, taimi ʻe niʻihi ʻoku ʻikai ke ha kiki ia. Mai sivesiva. Ko e laʻi lū pē ia. Fakamāfana pē ia Tai. Fakamāfana pē ʻetau hahaʻo pē ʻo keinanga fakataha pē pea mo e loto pē ʻoku melino. Fungani ange ia ha ʻumu ʻoku kina manu mo ha kiki lahi fēfē kae. ʻOku ou fakafetaʻi atu Tai he maʻu ko ē. Koloa naʻa ke tuku mai kia kimautolu ʻoku mau koloaʻia ai pea ʻoku mau lau monū ai. Lau tāpuaki ai. He meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai ha tōnounou ʻasi heʻemau moʻui, ko kimautolu pē ia. ʻOsi lava kakato ho fatongia. Ho enginaki mo e akonaki lelei kotoa pē, naʻe ʻikai toe tuku ia, naʻa ke ʻomi kotoa pē ia. Ko e tōnounou ko ē ʻoku hā, ha kiʻi tōnounou ʻa e fānau, fakafoʻituitui pē ia. Ka ko ho loto mo ho ʻamanaki ke ʻalu e tama mo e taʻahine ki ha sīpinga ʻoku fakaʻotua mo muimui ʻi he fua ʻo e kolosi. Ko ia ʻoku pehē pē. ʻA e ʻofa atu kia kimoutolu kotoa pē kuo lava mai ʻo tau kau fakataha he pō ko eni ʻi he manatu melie mo e fakahekeheka e folau ʻa e toʻa ko eni, siʻemau faʻē ko eni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kia Tai, pea mo e teu hoʻo folau Tai. Ka ʻi ai ha taimi kuo ke folau ai Tai, fakahekeheka folau ʻapongipongi ʻoku moʻoni pē lau ʻa e punake. ʻOfa ange pē ʻa e ʻOtua ē. ke ne takaofi atu mo ne fakamalumalu. Fai pē ho fafanga. ʻOfa ange ʻa e ʻOtua ē ke mo ō mo ia, mo ō mo ia ʻi ho hala fua pē. ʻOfa atu. Pea ha fakatapu ki he kui ko eni ʻoku siʻi ʻepa ʻi hono fakakepā kae ʻatā moʻoku ke fai haʻaku kiʻi manatu melie, telia naʻa ʻosi e pō ni, teʻeki ke u kau he polokalama ko eni. Ko hoku hingoa ko ʻIleini Moleketi Siʻi Lātū Nalesoni. Ko e mokopuna ʻa Uofinaolangi, ko e tehina lahi ia ʻo e pekia. Ko e manatu melie kia Taipaleti, ʻeku kei siʻi, naʻe ʻikai ke u hanga ʻo ʻiloʻi kuo mālōlō ʻeku kui, naʻe teʻeki ke u sio au ia ʻi hono fofonga. Naʻa ku pehē pē au ko ʻeku kui ʻa tai mo Tonga. ʻI heʻeku kei siʻi. Naʻa ku toki fuʻu lahi hake, pea u ʻiloʻi, tā naʻe mālōlō ʻeku kui ʻaʻaku he taimi naʻe fetukutuku mai ai e kāinga mei Niua ʻi he vela. Pea taimi naʻa nau tūʻuta ai ki Tonga, naʻe mālōlō e faʻē ko eni, naʻe puke pē ʻi he vaka he taimi naʻa nau fononga mai ai, fetukutuku mai ki Tonga. ʻOku ou fakamālō ki he kui ko eni, ko e ʻofa kui naʻa ne fai ʻo lave ai au mo hoku fanga tehina. Ko hoku kiʻi tehina siʻisiʻi, naʻe ohi ia he faʻē ko eni. Pea ʻoku ou fakamālō lahi ki ai ʻi he ʻofa mo e ohi naʻa ne fai ki hoku kiʻi tehina. e akonaki, mo ʻene tauhi ia ʻi heʻene kei siʻi ʻo aʻu eni ki heʻene fuʻu lahi. ʻOku ou fakamālō kia koe ngaahi. Naʻe ʻikai te ke toe lau koe kehe kimautolu, naʻe ʻikai ke mau ʻilo mautolu mau kehekehe. He mau nofo he taimi naʻa mau faʻa haʻu ai ki Tefisi. Naʻa mau hopo pē meʻalele ʻo lele ʻo takai ʻapi ʻo Sione, ʻapi ʻo Suli, fakamuimui mai ki he ongo faʻē ko eni. He naʻe ʻikai ke mau ʻilo mautolu ia, naʻa mau pehē pē mautolu ko ʻemau kui eni, ʻa e ongo faʻē ko eni. Houngaʻia, fakamālō lahi, salute atu kiate koe he ʻofa naʻa ke vahevahe mai maʻa kimautolu. ʻI ai pē kiʻi manatu melie ki he faʻē ko eni, ko e faʻē eni naʻe loto pē ke tonu pē laka kotoa e fānau ki ai. Hangē ko e ngaahi lea naʻa tau fanongo ai, naʻa ne tauteaʻi. Naʻe aʻu pē ki he kiʻi, ko e kiʻi tokoua siʻisiʻi. Naʻe loto mamae ʻaupito he faʻa taimi ʻoku faʻa ʻalu ange ki ʻapi pea mau hanga fufuuʻi ia ke ʻoua ke toe foki ki ai. Ka naʻe ʻi ai ha kiʻi manatu melie ki he tokotaha ko eni, naʻe ʻi ai ha taha naʻe ʻalu ange ki ʻapi. Pea ʻi heʻeku fakakaukau pē ʻaku ke ʻoua toe foki ai, naʻa hanga ia ʻo kaihaʻasi ʻo ʻave ki tahi ni ko eni ʻo papi ia ʻi he Māmonga. ʻA ia ko ʻemau siasi Māmonga. Pea naʻe ʻikai ke u ʻilo ʻe heʻeku mātuʻa ʻa e meʻa ko ē naʻe hoko. Naʻe toki ʻalu atu e faifekau ʻo ʻave atu kia Tai ʻa e lekooti ʻo Suva kuo ʻosi papi. Naʻe loto mamahi lahi ʻaupito e faʻē ko eni. Naʻe ʻalu ange ki ʻapi. Mahalo kapau naʻa ne maʻu ai naʻa tāmateʻi ai pē au e faʻē ko eni. Ko e ʻuhinga ko ʻene mamahiʻi e fungavaka ko eni ʻoku kau ki ai. Naʻa ku kole fakamolemole ki ai he ʻoku taʻemaʻusia ʻeku fakakaukau, ka ko e ʻuhinga ko ʻeku fiemaʻu au ke foki mai ki teina ke mau fakataha. Tai, fakamolemole, ʻoku ou ʻilo pē ʻoku ʻikai ke ke fiefia ʻi he mavahe ʻa Suva kau ki homau siasi, naʻa ke loto pē ke nofo pē ʻi he siasi ko eni naʻa ke ohi hake ai. ʻOku ou maʻu ʻofa lahi ki he fāmili, fānau ʻa Tai, ngaahi ʻofa kotoa pē naʻa mou fai mo e tokoni ʻoku hounga ia kiate kimautolu. Tuʻa ʻofa atu, ʻofa lahi atu Taipaleti. Mālō. Kole pē ke u fakamalumalu atu he tala fakatapu kakato kuo kamata ʻaki e kātoanga fakamāvae pea mo e faʻē fita ko eni he efiafi ni. Kae ʻatā moʻoku ke fai pē ha kiʻi fiefia. Tau fakafetaʻi pē ki he ʻOtua he tofa hotau hala pea fakahoko mai ʻetau fakaʻamu he efiafi ni. Pea fakaʻofoʻofa mo e ʻea mo e natula. Tau feʻunga pē ia pea mo e ʻaho e faʻē ko eni. ʻOku ou tangutangutu pē mo ʻeku feinga ke fakamaʻumaʻu ʻa e efiafi ni. Ko e hisitōlia ko ē naʻe lau ʻe Lolesio, ko e fānau ia, ko e kau tama tangata naʻe lalahi. Pea toki hoko ange finemātuʻa fefine ko ē. Pea naʻa nau nofo Tefisi kātoa pē nautolu. Talu pē ko ē ʻenau ō mai ko ē pea mei Hēvela pea naʻe faifekau ʻa Tāfanea mei Tefisi pea nau afe ai pē ʻo nau nofo ai pē nautolu. Naʻe talaange leva ʻeku tamai ko ʻeku sisitā, ʻe muimui mai heʻenau faʻē ʻo nau ō ki ʻEua. Pea ko e ʻuhinga ko ē ʻoku nofo ʻEua. Pea naʻe ʻikai pē ke manonga e ongo finemātuʻa ko eni, ʻa Taipaleti mo Tonga. He naʻa ʻofa ange ko ē ki heʻeku tamai. He naʻa ō ʻo fakangāngā hele pē, pea aʻu ʻo langa Tonga, ko e 60 ē, 67 ē. ʻOku kei ako puleʻanga, ʻo kole ke mau ō mai ki Vavaʻu ʻo Kilisimasi ai, pea u nofo ai pē ʻi Vavaʻu ʻo ako. Naʻe talanoa atu ai he ʻaho ko ia. Naʻa mau hiki mai ʻo nofo pē ʻa Pātele. Pea naʻe ʻi ai pea mo e ako siʻi ai, pea nau kau ai kau hū ko ia. Ka ko ʻeku manatu ko ē ki he ongo faʻē ko eni, kia Tai pea mo Tonga. ʻIkai ko ē ke na lava ko ē ke tuku noaʻi atu ʻa e sisitā hē ke nofo ʻi ʻEua. Ko e naʻe ʻalu ʻo tauhi ʻenau faʻē. He naʻe muimui ia he hono ʻankolo ʻo ʻalu ʻo nofo ʻi ʻEua. Kae toe mali e motuʻa ia mo e finemotuʻa ʻe taha nofo ia ʻi Tefisi. Pea ʻe Taipaleti. Ko ʻeku ngāue ʻoku fai haʻu mai pē ki he ʻaho ni pea toki haʻu ko eni. Ko e Kilisimasi kotoa pē. Ko e hanga fetongi matalaʻiʻakau ʻo pesi. Kilisimasi kotoa pē ko e tauhi. Ko ʻeku manatu ʻofa ia ki he faʻē naʻa mou tupu ai. Pea hangē ko e meʻa naʻe tala ʻe heʻeku tamai kiate au. Ko e ʻuhinga naʻe ʻalu ki ʻEua, ko ʻene ʻofa hoʻomou faʻē. ʻIkai ke ngalo ia ʻiate au hangē ko e ngaahi fakamatala kuo fai tuai. ʻA e tatau pē ʻa Tonga pea mo Taipaleti. Naʻa ku ʻilo pē ʻe au ia. Neongo ʻenau lalahi ka naʻa ku fika ʻuluaki au ia ki he ongo finemātuʻa ko eni. Mahalo ka na ʻofa ko ʻena kiʻi tuongaʻane siʻisiʻi ki ʻEua. Hangē ʻoku ou mataʻi paea, mahalo siʻi haʻu ko ē ki Vavaʻu. Pea ʻoku ou ʻilo pē ʻe au ia ʻena ʻofa ko ia. Pea ʻoku ou talaange ki hoku hoa. Ko e vela ko ena ʻo tau mau kei ako pē. Mau lele mai ʻo tufi kapa ika ai mo e hā fua. He ʻaho ko ia ko e fuʻu meʻa lahi ia. Pea ʻoku ou talaange ki hoku hoa. Haʻu pē ʻa Lolesio ko Pātele. He ko e fakapōpulaʻi ko ē mautolu. ʻOku ʻikai ke toe loi ia. Naʻe kiʻi kau tama funga misi naʻe homau toʻu naʻa nau feinga mai ke nau ō mai tā ko ē misa mo tauhi misa. He kuo pau ke mau ʻā mautolu he pongipongi ʻo laine ai kuo mautolu ke mau tauhi misa mo tā e fafangu mo e meʻa kātoa. Pea ʻoku ou talaange ki hoku hoa. Meʻa mālie, ʻalu ange ʻeku faʻē ʻo fakafoki mai au ki ʻEua. He ko e kapau naʻa ku kei nofo ʻi Vavaʻu kuo ʻosi pau pē ke pātele au ia. He ko e ngaahi fuʻu naʻe sai ʻeku ako au ia. Ka ʻoku ou pehē ko e meʻa mālie, ʻeku hola pea mei he ongo finemātuʻa ko eni ʻoku anti, ko e ʻuhinga ke fou atu ha hala ʻe taha ia. ʻE Taipaleti. He talu ko eni hoʻo hiki mai ko eni ke nofo ʻi Nuʻusila ni. Meʻa pē naʻe tala ʻe heʻemau tamai. Mole atu ʻa Tonga, ko koe eni ʻoku ke kei hoko mai. Pea naʻa ku ʻosi tala pē ki hoku fakatehina. ʻE ʻikai pē pe ko fē potu te u ʻi ai. Ko koe eni tokotaha ʻoku toe. Pea ko e ʻosi ia ʻe toko valu. Ko e toe leva ko eni ʻa mautolu ʻa e fānau ke mau paepaea pē atu pē. Ka ʻoku ou tui ʻoku hanga ʻo fakatahatahaʻi kimautolu he ʻaho ni. Pea fakamāfana e fāmili. Pea mo e feohi. Fakamālō kia ʻElevisi, ʻAmisi. Pehē kia Noa, ʻi he pukepuke ʻetau fāmili. ʻI heʻetau meʻa ʻoku fai ʻi heni. Fakamālō kia Tuta, kia Maʻa, tamaiki fefine. He ngaahi poupou lelei kotoa pē. Ko ʻetau ʻi heni ʻa tautolu ia, ʻoku ʻikai ko ha kātoanga fakamamahi. ʻIate au ia ko ʻetau ʻi heni, ko ʻetau kātoanga fakafiefia. ʻA e moʻui ʻa Taipaleti, taʻu ʻe 98 ē. ʻA e tāpuaki kuo tau ʻinasi ai he hala fononga. Monūʻia e ngaahi mokopuna, ʻa e ngaahi faʻē. ʻIkai ke toe lau ia ʻe au. Pea ʻoku kei hokohoko atu ʻa e monūʻia ko eni, kapau te tau kei. Ko e meʻa mālie masiʻi ʻe tuai, ko e fakahola ko ē ʻa Nikola, ē? He kapau naʻe ʻikai ke, ko e toki poto moʻoni ʻa Nikola hono navu ko ē ʻa Sālote. Ka ʻoku ou pehē kapau naʻe ʻikai ke fakahola Nikola, mahalo ʻe puleako atu ʻi ʻApifoʻou pe ko fē ʻa e feituʻu he ngaahi ʻaho ni, ē? Kae kehe, fakahua pē mo e fiefia, fāmili, ʻi he efiafi ni, ʻoku ou tui ʻe ʻosi e pō ni ia mo ʻetau fakamatala, ʻilo pē mole lahi. Ko e hala fononga ko ia, ko e fuʻu kakai tokolahi ʻoku fou mai hala ko ia. Pea mahalo kapau naʻe toe aʻu pē ki he fakamokopuna he taimi ni, mahalo ʻoku fiefia Lūsia kuo, ka ʻoku ou fakamālō atu ki he fāmili, fakamālō atu kia Taipaleti ʻi he ʻomi e faingamālie, fakatauange ke ke toka he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki. Pea ʻoku mau ʻofa lahi atu mei he kātoa fakatuʻamelie, ʻoku ʻikai ke nau lava mai he ngaahi ʻuhinga kehekehe. ʻOku ʻomai pē honau ʻofa, pea ʻoku ʻomai pē. Tauange ki he ʻEiki ke tau nonga mo e fiemālie. Pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha tuʻatamaki. Kuo ke utu pē koe e ngāue naʻa ke fai ki he ʻapi kuo teuteu maʻau. ʻOku ou pehē ki he lea nounou mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Tapu ki he ʻAfio ʻa e taʻehāmai hotau lotolotonga. Tapu ki he pekia, ki he fahu. Hūfanga atu. Tala fakatapu kotoa pē, kuo fai atu pē muʻa ni. Kau hao atu ai leva he kiʻi momeniti ʻoku toe. Motuʻa ʻoku fakahohaʻa, ko hoku hingoa ko Elvis Presley ʻElone. Ko au tokotaha pē he fānau ʻa Soni, Samisoni Luke Lavemaau ʻoku ʻi heni. Ko hoku taʻokete, ko Sione Vaʻalele, siʻi kau ʻi he mālōlō ʻa e ʻAsika. Pea mo au. Ko e foha vā ʻo Soni. Pea toki mali ʻa Soni. ʻOku ʻi ai e toko tolu, ko ʻAisake, mo Fono, pea ko e siʻi taha Lokotui. Ko Lokotui eni ʻoku ʻaʻana ʻa Sione Luke ko ē he Mate Maʻa Tonga. ʻE pehē ange ʻemau tuʻu. Ka ko au tokotaha pē he fānau ʻa Sione ʻoku ʻi Nuʻusila ni. Tai, ʻoku ʻofa mai ʻa ʻAisake mo Fono pea pehē kia Lokotui ki he folau ʻoku fai. Fai pē fetuʻutaki mo Sake ki Vavaʻu, pea ʻoku femoʻuekina holo he feingaʻi ʻene foʻi faina mo e fetukutuku ʻenau faifekau Penitekosi. Pea ʻoku ou talaange, fiemālie pē, lava lelei pē meʻa kotoa. Fefine eni, fakaʻofoʻofa meʻa kotoa. Ko e taimi pē naʻe ongo ai kiate au kuo folau e faʻē ko eni, kuo tō hifo hoku loto. He ko au, naʻa ku lotuʻi hono taʻu 98. ʻIo. Pea ʻoku mou kata ʻo pehē ko au ko ʻeku toki lotuʻi, ʻe ʻikai. Ne tuʻo lahi ʻaupito ʻi he haʻu aʻusia e tai hono taʻu 80 ʻo fai ai kimui. Ne tuʻo lahi ʻaupito ʻeku lotuʻi ʻaku e ʻaho tai. ʻOku ʻikai ko haʻaku toki lotu ē. Pea ʻoku mau fakataha mo e fāmili ʻo tala mai kiate au ʻikai ke mei siʻi folau ʻa Tai ka ko e foʻi lotu ko ia. ʻOku ou talaange, ʻoku ou tukuakiʻi au ʻa Sitīveni. Nofonofo ʻi ʻAositelēlia, naʻa ne fakakaukau au ke toe foki mai. Ko ʻene foki mai pē teʻeki ai lava taʻu folau ʻa Tai. Neongo ia, ʻe fāmili, ki he kāinga lotu. ʻOku tuʻamelie pē ʻa e folau ʻa e fefine ko eni. Kuo ne aʻusia ʻe ia e taʻu. ʻOku liuliunga hoku taʻu ʻoku. Te u toki aʻu ki ai. Ko e taʻu kuo aʻu ki ai ʻa Tai, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu ia ke u lotu au ia ki ai. ʻOku ʻosi. ʻOlunga Tai ia ki heʻene ngāue. Pea ʻoku tokamālie hono hala mo e meʻa kotoa pē. ʻOfa atu ki he fāmili, pehē kia Tuai, siʻi kau vaha mai mei Fonualā, ke kau fakataha mo kimautolu. Mo e fānau, ʻe fakahekeheka e folau ʻa Tai. Tai, ʻoku ou salute atu. Te ke folau ena, kae ʻāsili ʻa e lau maʻa Lūsia kiate au. ʻOku ou manatu pē Tai, ki hoʻo faʻa taʻofi ʻa Lūsia ke tuku ʻene lea mai kiate au, he ʻoku lahi pē ʻa Sonia ʻia koe. Tai, fakamolemole atu. Kuo ke folau koe, heʻikai tuku e lau mai ʻa Lūsia. ʻOku ou fakaʻapaʻapa pē au kia Lūsia mo Tute. ʻOfa atu, mālō ʻaupito. ʻOku lelei ʻa Sihova, maʻu ai pē. Fakafetaʻi pē ki hono huafa, ʻene kei maʻu taimi ʻomi kiate kitautolu he ngaahi ʻaho fakaʻosi ko eni. Fakaʻosiʻosi ʻo e taʻu foʻou ko eni, taʻu ko eni. Fakatulou atu ki he fahu. Fakatulou atu ki he pekia ʻoku tau ʻi heni ai ʻoku ne tokoto he fakalakepa. Fakatulou atu ki he siasi maʻa e kautaha Malia. Pehē ki he fefine ko eni naʻe tōʻonga ʻi he ʻahia mai ki he faʻē ko eni ʻi he taimi lahi. Tau tui ko e ʻaho ko eni ʻoku ʻikai ke puli pē unga ia ʻia tautolu. ʻA ʻetau fononga ʻi he māmani ko eni, ka ʻi ai e ʻaho pehē ni. Ko e ngaahi ngāue kotoa pē ʻoku tau fakahoko ʻi he moʻui ko eni, kuo ʻosi tokateu mai pē ʻa e ʻaho ke fakamaau kitautolu fakatatau ki heʻetau ngaahi ngāue. ʻOku fiemaʻu maʻu pē ʻe he ʻOtua ʻa ʻene fānau ha koloa lelei ʻoku ke teuteuʻi he māmani ko eni ke ke foki ange mo ia ki hono puleʻanga. Pea ʻoku hā e koloa ko ia, ʻoku hā pē ʻa e ʻakau ʻi hono fua. Pea ʻoku tau nofo ʻo ngāue he maama mamahi ko eni, ʻo e maama faingataʻa ko eni, ko ʻetau teu mo ʻetau ʻamanaki ki he ʻapi mo e kolo kuo teu maʻatautolu. ʻOku manatu melie ki he faʻē ko eni, e faʻē ʻofa. Ko hono tokoua lahi, ko e lahi taha ia ʻi he fānau ko eni ʻa Lavemaau pea mo Siokapesi, ko ʻeku faʻē pea mo hoku tuofefine, naʻa mau toko fā. Naʻe mālōlō e tokoua, kae toe pē au mo hoku tuofefine. Pea ko e ʻuluaki pekia ia ʻi he folau naʻe fai mai ʻe he kāinga mei Niuafoʻou ʻi he vela he taʻu 1946 ki Tonga, ko e faʻē ko eni, ko Finaulangi Lavemaau Lātū. Naʻa ku moʻui ai, moʻui ai pē mo hoku tuofefine, naʻe mālōlō e tokoua. Naʻe teʻeki ke mali ʻa e faʻē ko eni, Taipaleti Lavemaau mo Tonga Matonga, ʻi he taimi ko ia pea mo Tavake. Ka naʻa ku puke fokoutua, hili e mālōlō e faʻē ko eni, pea naʻe ʻikai ha taha, ko e ongo faʻē pē ko eni mo hona tuongaʻane, naʻa na tauhi kimaua, he kuo mate ʻema faʻē. Pea ko ʻenau moʻui pē kimaua ʻi he ngaahi ʻaho ko ia. Ko e ngaahi meʻa lelei kotoa pē, ko e meʻa pē ia maua. He ko ʻena meʻa lelei pē te na fafanga kimaua, hoku tuofefine. Ko e taʻu 86 eni ʻo Molekei Lātū Pau, ko e lahi ia. Pea u hoko au, ʻoku taʻu 84 eni. Mālō. Fakamālō pē ki he ʻofa ʻa e ʻOtua, kei maʻu taimi, maʻu faingamālie ʻi he moʻui ko eni, ʻi he ʻofa naʻe fai ʻe he faʻē ko eni, ʻa maʻa hono tehina Tonga. He ngaahi lelei kotoa pē naʻa ne akonakiʻi kimaua ki ai. Pea ko ʻena moʻui pē kimaua, neongo naʻa na toki mali ki mui, ʻo ʻi ai ʻena fānau. Ka naʻa na kei laupisi ʻaki pē kimaua, ko e lalahi kimaua ʻi heʻena fānau. ʻO aʻu pē ʻi he ngaahi ʻaho ko eni ne mālōlō ai. Ka naʻa na kei lau pē, ko kimaua ʻoku lahi taha ʻi heʻena fānau. Pea ʻoku ʻilo pē he fānau, talu ʻenau tupu hake. Tai, ʻoatu ʻeku ʻofa lahi kiate koe. Fakamolemoleʻi au. Kapau naʻe ʻi ai ha tōnounou e moʻui, fai fatongia, ʻikai malava hoku fatongia ʻiate kimoua. Fakamolemoleʻi au, ʻa maʻa e tuofefine ko ē. ʻO ʻi ai hana ngaahi fehālaaki, fakamolemole. ʻA tuʻunga ia e fānau, kuo pau pē ke hoko. ʻOatu e talamonū atu ʻi he fononga ʻoku ke fai. E fononga ʻi he langi maʻa. ʻOku ke fononga ʻi he taʻeʻiloa ki ha potu kuo teuteu he ʻOtua maʻau. Kinautolu ʻoku talangofua, pea mo tauhi ʻene ngaahi fekau. Fakafetaʻi e ʻofa. Fakafetaʻi e tauhi. Fakafetaʻi maʻu akonaki. Fuʻu tangata ai he ʻaho ni. ʻOku laukau ʻaki kimoua ʻi he fononga ʻoku fai he māmani ko eni. Ko eni kuo ke tali ho ui he ʻaho ni, ke foki atu. Talitali mei he tataliʻanga. Ka te mau fou atu ʻi he hala tatau pē, tau toki felōngoaki pē. ʻOfa atu kiate koe, mo e teu folau ʻoku fai. ʻE ke fononga ʻi he langi maʻa, ʻe ke fononga mo e ʻEiki, ka mau nofo pē mo e ʻEiki. ʻOtua ʻofa ʻEiki atu. Tulou. Tuʻu ʻaku ke tala fatongia. ʻIkai ke u fakakaukau ke u manako melie. Ko e faʻē ko eni kuo ʻosi 20 tupu taʻu ʻema feohi fuofua haʻu mei Tonga ki Ponsonby, ma ngāue fakataha he kau tama Malia Fetuʻu ʻAho. Pea foki atu ki Tonga, pea toe foki mai, kuo ma ʻi heni, Uesi ʻOkalani, pea mo Seletute, pea ma kamata e kiʻi kulupu kau tama Malia ko e Leilose. Naʻe ʻuluaki kamata ʻa e komiunitī ko eni naʻe fakalea ki ai ʻa e tauhi ʻo e Holy Family Theatre Two, ko maua toko tolu, ko Seletute mo Petela mo au. Pea fakalea mai ʻa Seletute, ko Mole ʻoku fiemaʻu ke fakahaleʻi. Ka koeʻuhi, au pehē atu tau ō ki ai ʻo ke haʻu mo ia ke tau toko fā. Pea kamata ai ʻemau kiʻi pehē pē ʻemautolu ko ʻemau palani tā ko e mape ʻa e ʻEiki heʻetau moʻui, ʻoku ʻikai ke tau maʻusia. ʻI he ngaahi taʻu naʻá ku feohi ai mo e faʻē ko ē, ko e meʻa ʻe tolu naʻá ku ako mei ai. ʻUluaki ko e anga fakaʻapaʻapa. Ko hono ua ko e anga fakatōkilalo. Hono tolu ʻa e anga ʻofa. Naʻe faʻē, ʻa e faʻē ko eni kia kimautolu hono kātoa. Pea naʻa mau fononga mai, ko ia pē ia hono kiʻi faingataʻaʻia. ʻIkai ke ʻalu ia ʻo lau haʻane Losalio kae lele ʻosi mai. ʻE Tai, fakamolemole lau mai muʻa ha kiʻi Losalio. Ko au ʻoku ou faingataʻaʻia ʻeku fānau. Ko au ʻoku ou faingataʻaʻia hoku hoa, pe ko e hā faʻahinga faingataʻaʻia. ʻOku nau lele mai ki he faʻē ko eni ʻo kole ange, ʻE Tai, lau mai ha kiʻi foʻi Losalio. ʻOku mau faingataʻaʻia. Naʻe aʻu ki ha taimi, he ʻoku faʻa fanongo ki he ngaahi tangi ko eni mo e toʻe. Tau talitali ke nau mavahe atu kau tolotolo mai ʻo pehē atu ki he vaivai, ʻIkai ke nau poto nautolu he lau e Losalio. Ko e taʻu fiha ē ʻetau ngāue fakataha. Ka ko e falala ko ē ʻa homau kaungā fononga mo ʻemau kiʻi kulupu ki he lotu ʻa e vaivai, ki heʻene lotu. Ko ia ai, ko e ngaahi ʻū meʻa ia ʻoku ou hanga ʻo toʻo hake ke u talanoa ʻaki ʻene ngaahi ʻulungaanga lelei, anga fakaʻapaʻapa, anga fakatōkilalo, mo e anga ʻofa, manavaʻofa. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ke u talanoa ai, ka kuo vālenga e pō, pea ʻoku ʻi ai e ngaahi fatongia ke tau fai he fakahoko he ʻaho ʻoku hanga mai na. Ko ia ai te tau lotu, pea ʻoku ou kole atu ki he taulaʻeiki ko ena tauhi mei loto Kalifonia ke ne fai haʻatau aofangatuku he pō ko eni. Tau lotu. Toputapu ko e Tuʻi Māfimafi ʻo hēvani mo māmani. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio taupeupe atu. Ko e tahaʻi ʻOtua e ʻAfiona. Ko e Tāpuhā, ko e Tāpuhā hau ʻo ʻIsileli. Mau hanga atu ki he ʻAfiona, hangē tofu pē ko e hanga atu ʻa e kakala mo e louʻakau ki he laʻā, ke maʻu mei ai ha ivi mo ha mālohi. Pehē pē mau hanga atu tofu pē, ʻe Tamai, ki he ʻAfiona ʻi he feituʻulaʻā ko eni, ko e fānau ʻalu mo foki pē. Fakamolemole ʻalā, ʻApā Tamai, kuo mau fai pē ko homau loto he taimi lahi, kae tautuʻāfanga ai hoʻo ʻofa fungani ne fai ia, feia kia kimautolu. Mau fakafetaʻi he mau maʻu ʻa e ʻAfiona, ko e Tamai ʻoku mohu ʻi he ʻaloʻofa. ʻAfiona ko e ʻĀlifa mo e ʻŌmeka. Ko e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga. Pō ko eni, mau feʻinasiʻaki mo talatalanoa manatu melie he ngaahi lelei kehekehe kuo fai he faʻē fita ni. Pea mau lau monū ai mo lau tāpuaki ʻe ʻOtua. He fakafou mai e ngaahi akonekina mo e ngaahi tāpuaki ko ia ʻa e ʻOtua ʻi he toʻa ko eni kuo toka. Kuo ne hui mahafu, tuku ai tau. Fakafetaʻi he ʻoku pule pea aoniu ʻa e ʻAfiona. Fakaleveleva he ʻunivēsi ʻoku mau fokoutua ai ʻOtua. Hala pē ia kuo papa. Mau fefakamoʻoniʻaki. Ko e nofo he moʻui, ko e nofo teuhiki pē. Hikihiki tēniti pē ia ʻoku fai. Neongo ʻemau ʻofa atu mo ʻemau tangi, ko koe pē ia naʻa ke foaki pea ko koe pē ia kuo ke toʻo. Ko e koloa fungani ia ʻa e ʻAfiona ʻi he fakatupu ko e tangata. Kalauni ia ʻi he fakatupu ʻa e ʻAfiona. Mau fakafetaʻi pē he ʻomi e sīpinga e moʻui ke mau ako ai he hala fononga. He ʻe ʻi ai pē ʻaho pehē te mau toe fakatahataha pehē ai ha ʻaho. Hala pē ia kuo papa. Ke mau nofo ʻamanaki pē. ʻIkai ko homau ʻapi eni. Ko e nofo teuhiki pē ia, ko e hikihiki tēniti pē. Kuo ʻi ai ha kolo fungani kuo teuteu ʻe he ʻAfiona maʻa kinautolu pē ia kuo nau tali ʻa e ʻEiki. Hangē ko e loto e pekia mo kinautolu kotoa pē siʻi fanga tokoua, ʻa e kaungā maheni, ʻa e siasi naʻe ʻofa ai ʻa Taipaleti Sailosi. Mau fakafetaʻi ʻEiki. Afe mai ʻemau faʻē heni kuo ʻi ai ha kakai ke nau talitali. ʻOmi ke ofi pea ʻomi ke hoko ko e tokoua. ʻIkai ha ʻāvahevahe ai mo ha fakakehekehe. Fakafetaʻi he maʻu maama mo e maʻu kelesi. Fakafetaʻi atu Pātele tauhi palokia, ʻaumā e tauhi, kautaha Malia, ʻa e kotoa ʻo e potu siasi. ʻOmai ke mau fakamatala. ʻOku ke toka pē mei Maʻananga ʻo ʻafio e meʻa hono kotoa pē. Naʻa mo homau tuʻoni louʻulu, ʻosi hono lau fakatātelau he ʻAfiona. Mau fefakamoʻoniʻaki ʻe ʻOtua, ko koe ia. Ko koe pē ia ne mau hao ai. Ne mau meimei tō ki mala ka naʻe faingofua hoʻo mate, koeʻuhi ka mau hao ai. Vete ʻa homau tautea ʻe ʻOtua. Mau fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua koeʻuhi ko e pō ko eni. Fakaʻosinga e feohi kuo mau fai, hono tataki fakalaumālie kimautolu he feilaulau e misa he pō ni. Tangataʻeiki pātele, ka ko e tauhi palokia. Mau fakafetaʻi ʻEiki. Afe mai ʻemau faʻē heni pea ʻoku ʻikai siva ʻene ʻamanaki. He ʻoku ʻi heni ho siasi tapu ʻi lalo ni, ʻi he ʻunivēsi ko eni, he māmani ʻoku mau ʻi ai. ʻOku ʻikai ho ʻata ia ʻe fakakehekehe. Fakafetaʻi e tauhi lotu. Siʻi tauhi kuo mou fai ki heʻemau faʻē, mau fiefia, mau fakafetaʻi atu ʻEiki. Hifo mai ha monū mo ha tāpuaki ki he siasi. Kotoa, kotoa pē kau mēmipa siasi. Kau mai siʻi kāinga ʻofa mo e maheni, fāmili kotoa pē. ʻIkai ke toe fakalau hingoa ʻe ʻOtua. Ko e Tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Tataki kimautolu he pō ko eni pea ke hanga fakaivia kimautolu. Mau feʻunga he pō ni. ʻAve kimautolu ke mau maʻu ha mālōlō. Koeʻuhi ko e ngaahi fatongia kuo fakamohe mei ʻulu ki he ʻapongipongi na ʻe ʻOtua. Kei kapiteni pē ʻa e hala fononga ʻe ʻAfiona. Taumuʻa tonu ai ʻemau fononga ʻOtua ʻi he fakahoko ʻamanaki kuo fai ʻe he ʻAfiona ʻe ʻOtua. Pea ko e moʻoni e lea, te mau aʻu ai ki ha lelei mo ha monūʻia ʻi he kahaʻu na. Koeʻuhi pē ko Kilisitō ko e Tuʻi, ko homau hūfanga, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko ia ʻoku pehē ʻemau lotu ʻe ʻOtua, ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku ʻikai ke aʻusia he lotu vaivai, fakakakato lotu mai ʻa e ʻAfiona. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĀmeni. Fakamolemole atu ki he kāinga ʻofa. Ka hili eni pea mou meʻa atu ki tuʻa ki ai, ʻoku talitali mai ai e kau tangata ki ai ʻEiki. ʻO ka papanaki hamo pē ʻoku meʻa atu ko ē. Mālō siʻomou ʻofa. Mālō ʻaupito. Mālō.